ชิบหายหาเวอร์ชั่นของน้องไม่เจออ๋อนี่ไงเจอแล้วเวอร์ชันเฮียอะไรเนี่ยติดลิขสิทธิ์ปะวะเช็คก่อนว่าติดนะไม่น่ารอดไม่รู้ลิขสิทธิ์แรงไหมอ่ะแต่ดูจากหน้าศิลปินแล้วโอ้โหน่าจะโดนอยู่นะกูยังไม่เข้าใจเลยตั้งแต่กูดูมากูยังไม่เข้าใจเลยน้องถือดาบทำไมวะโอเคเพลงสบายๆนะครับผมเออแต่ว่าสิ่งที่เราจะเจอเนี่ยเหมือนจะไม่สบายแล้วเพราะเนื้อเรื่องเกนชินล่าสุดเนี่ยคือแป๊บนึงผมไปที่ก่อนเดี๋ยวผมพิมพ์อย่างนี้ก่อนนะ Act 2ระหว่างที่ผมหาหน้าปกอยู่เว้ยคือคือผมจะหารูปเท่ๆใช่ไหมรูปเท่ๆก็เป็นรูปนี้เนาะเออแล้วปรากฏว่าเป็นไงรู้ไหมผมหารูปเท่ๆที่แบบดีๆไม่เจอไม่ได้ไปเกรดสีไม่ได้แบบไปตกแต่งเลยอะไรพวกนี้ใช่ไหมคือกูเห็นแต่รูปนางอ่ะกูเห็นแต่รูปนางเต็ม Google เลยไอ้เหี้ยกูแบบก็เลยแบบตั้งชื่อพาไม่ออกตั้งชื่ออะไรดีวะกูก็เลยตั้งว่าเกิดเหี้ยอะไรขึ้นดีกว่าแม่งคืออะไรวะเหี้ยเกิดอะไรขึ้นกับเกนชินวะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่นเลยดีกว่านะครับผมโอเคสวัสดีครับผมเต้มาท้องก็ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในเกม Genshin Impact นะครับผมก็จะเป็นเนื้อเรื่องของ Act 2แล้วนะครับตอนแรกก็ยังไม่ค่อยมี energy ในการเล่นเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาให้ตัวเองเลยนะก็เออคือมีเวลาให้ตัวเองก็คือแบบทำอะไรในที่สิ่งที่ตัวเองชอบทำเลยพวกเนี้ยก็จะเรียกว่าไงดีเล่นเกมไม่ใช่เล่นเกมอะเล่นเกมเล่นทุกวันอยู่แล้วแต่ด้วยความที่ว่าผมคุกกับเกมมากเกินไปผมเลยแบบว่าจะหาอะไรทำนะครับผมจะหาเมดูนะครับ
ก็เลย ก็อย่างที่ผมพูดไปว่าผมไม่ค่อยแบบได้ให้เวลาตัวเองเลยนะครับเอ้าแป๊บนึงนะโอเคได้ละเดี๋ยวย้ายจอมาตรงนี้นะครับผมโอเคเฮียเป็น Windows Mode ก่อนแคปเจอร์ไม่เจอแถมสายไฟโอเคมาได้ละโอเคเรียบร้อยครับผมจงหลีรีรันใช่ไหมไปละตู้นะครับผมแล้วก็ทวิตสตรีมเมอร์จบไปแล้วนะครับผมไลฟ์ไม่ทันนะครับผมคือด้วยความที่ว่ามันยังไม่มีอารมณ์เล่นเท่าไหร่นะครับขอโทษทีนะอัลกอริทึมรู้ว่าเต้ชอบอะไรชอบตัวละครนี้ชอบจริงชอบตั้งแต่แรกเห็นแล้วโอ้โหแบบคือจะบอกว่าเลิฟเฟิร์สไซส์ก็ใช่อยู่นะครับผมอะไรอย่างนี้แรกพบเลยประมาณนี้แรงแบบดิ๊กในหุบเขาอากีน่าแรกซึ้งหลังๆสยองเจอสปอยแล้วสินะมันไม่เชิงสปอยครับแต่มันอยู่ในเทรลเลอร์อยู่แล้วมันอยู่ในเทรลเลอร์4.0 อยู่แล้วเข้าใจปะแต่ตอนนี้ผมกำลังหาหน้าปกคลิปเพื่อไลฟ์เนี้ยแม่งกูไปที่ไหนไอ้รูปนี้ตกแต่งอะมุมไม่น่าจะวางโลโก้เกมได้กับวางชื่อพาร์ทไม่น่าได้ใช่ไหมผมก็เลยแบบหารูปอื่นโอเคมีรูปนางมา1 รูปเลื่อนไปรูปนางอีกรูปหนึ่งรูปนาง2รูปนาง3กูเลยแบบเฮ้ยทำไมมันมีแต่หน้านางวะไอ้เรื่อง 4.0 เรื่อง 4.0 Act 2นี่มีแต่หน้านางไอ้เหี้ยคืออะไรมึงจะป้ายยาอะไรขนาดนี้แล้วใช้ดาบกับปืนทำไมเต้จะไม่ชอบแถมสายไฟเฟอร์มิเนตกดมาโคตรชอบเลยสรุปว่าดีตัวละคร4 ดาวที่ว่าเนี่ยรอไปคุกใต้น้ำมา 4.1 สิโอเคครับผมนะพี่น็อตแอบสปอยกูปะวะโอเคผมยังไม่ได้บอกคุณเรื่องหนึ่งนะครับผมว่าวันนี้ผมได้อะแดปเตอร์แล้วนะครับผมสั่งเมื่อวานได้วันนี้เลยนะครับผมถือว่าส่งโคตรเร็วแฟลชเดลิเวอรี่นั่นแหละนะครับก็ได้มาแล้วนะครับผมNintendo Switch เกมก็ต้องเดี๋ยวค่อยชาร์จอีกทีหนึ่งเดี๋ยววันนี้จะเปิด Xbox เพราะว่าได้แล้วนะครับผมได้มาแล้ว May Flash Adapter นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเคนี่ครับเรียบร้อยข้างล่างเป็นสีเขียวนะมันเขียนว่า Xbox Series S แล้วก็ Xbox One นะครับผม XS นั่นแหละนะ Plug and Play เป็นรูปแบบ Plug and Play ไปเลยนะครับผมแล้วก็เอาง่ายๆใช้งานง่ายนะครับผมเท่ากับอะแดปเตอร์ตัวอันนี้ว่าผมไปผ่านตัวชิบหายละอะแดปเตอร์ตัวนั้นคุณอยู่ไหนวะโอเคเจอแล้วนะครับผมโอเคแม่งคือระหว่างรอไฟล์มันอยู่นะตอนไหนละโหลดเสร็จละโอเคแป๊บนึงเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลยหน้าตาเหมือนกันเพียงแต่ไอ้เจ้านี่มันเรียกว่าไงดีรองรับXbox เท่านั้นเองนะครับผมคือจากที่ผมไปศึกษามาเหมือนขึ้นการส่งสัญญาณจอยเนี่ยจะต่างกันนะครับผมก็คือ PC ที่เราใช้ใน PC กันหรือจอย Xbox กันนะครับผมเขาจะเรียกว่า X input ใช่ไหมแต่ของ Xbox จะเป็นอีกคลื่นหนึ่งนะครับผมฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะรีโมทเพลย์ Xbox กับถ้าเกิดคุณจะรีโมทเพลย์เครื่อง Xbox ของคุณคุณต้องใช้จอยแท้จริงไหมก็ปกติ PlayStation ก็เป็นนะครับผมไม่สามารถรีโมทเพลย์ผมไม่สามารถรีโมทเพลย์ PS4 ด้วยสิ่งนี้ได้ผมให้เจฟลองแล้วทำไม่ได้ครับผมไม่ว่ายังไงก็ทำไม่ได้ซึ่งอันเนี้ยผมสงสัยมากเลยว่าทำได้ไหมมีโอกาสไหมที่จะทำได้นะครับผมพอก็สงสัยอยู่นะครับก็หน้าตาเหมือนกันเลยเห็นไหมเพียงแต่ติดแค่ว่ามันเป็นสีเทา
อันนี้ Nintendo Switch นะครับผมอันนี้จะเป็น Magic NS นะครับผม Magic Nintendo Switch ส่วนนี้คือ Magic Xbox นะครับผมก็คือ Magic X นะครับผมซื้อมาเพื่อที่จะให้มันเล่นกับคอนโซล Xbox ได้อย่างเช่นจออาร์เคดผมนะครับผมเพราะว่าเกมบางเกมที่ผมคิดว่าเกมไฟติ้งบางเกมนะครับผมหรือเกือบทุกเกมนอกจากนี้อาจจะเป็นคอนโซลแล้วนะครับผมอาจจะไม่ PC เนื่องด้วยราคาด้วยแล้วก็ประสิทธิภาพของคอนโซลตอนนี้มันโอเคแล้วว่าง่ายคือถ้าเกิดแบบคุณจะเล่นออนไลน์เสถียรใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซิร์ฟเวอร์อินเทอร์เน็ตนะครับผมคิดว่าฝั่งคอนโซลจะนิ่งกว่านะครับผมก็เลยว่าไหนๆก็ Tekken 8 ก็ประสิทธิภาพใน Xbox ก็ดูดีนะแล้วด้วยความที่ว่าประสิทธิภาพ Xbox ดูดีแต่ติดอย่างเดียวคือกราฟิกไม่สวยเลยนะครับผมแล้วการมาของ FSR AMD Fidelity Effect นะครับผมก็ทำให้ผมมีหวังอยู่อย่างหนึ่งคือ Series S เนี่ยสามารถไปต่อได้นะครับผมในเรื่องกราฟิกก็เลยว่าโอเครอไปก่อนแล้วกันแล้วก็ได้อะแดปเตอร์นี้มาครองแล้วรวมถึงอีกสินค้าหนึ่งที่ผมซื้อมาโอ้โหคือผมเปย์หนักมากเลยเอาจริงเดือนนี้ผมเปย์หนักมากกับสินค้าพวกเกมมิ่งนะครับผมซื้อจอยโปรเจกต์ดีว่ามาแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็เจอกันไลฟ์หน้านะครับผมเฮียกูทำอะไรเนี่ยทำไมภาพเกมไม่ขึ้นวะวัดเฮียตกใจหมดโอเคมาเริ่มกันเลยถามว่ามันดีไหม C1 ปั้นยาวๆลูกศิษย์กายภาพเพิ่มนี่แหละ C1 ปั้นยาวๆถามว่ามันดีไหมมันขึ้นอยู่กับคนปั้นและผมปั้นและสนุกดีโอเค let's go ใช้จอย Xbox เหมือนเดิมนะครับผมยังไม่ได้จอยคืนปราบยังไม่ได้ซื้อจอยใหม่นะครับผมก็ให้น้องยืมไปก่อนแต่ผมโคตรคิดถึง Battle Royale เลย Battle Royale ไอคอนทรฟิกผมอยากเล่น Battle Royale ไปมากเลยเนี่ยผมคิดถึงว่ะแต่เล่น Fortnite ด้วยอันเนี้ยมันยังพอเล่นได้ไหมก็ยังพอเล่นได้มันไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบให้ตายไงกูก็ยิงไม่โดนอะไรเงี้ยผมขอแค่ว่าผมหลับมาเพียงพอผมหลับมาเพียงพอแล้วผมเล่นเกมชูตเตอร์อะไรพวกเนี้ยช่วงนี้ผมเล่นเกมชูตเตอร์ไม่ค่อยได้เพราะว่าเนื่องจากแบบทำกิจกรรมอะไรตอนเช้ามาแล้วแบบมาเล่นเกมมาสตรีมตอนเนี้ยตอนนี้ผมก็ไม่ได้หลับนะผมก็เลยแบบมันรู้สึกเพลียไม่เป็นไรนะวันนี้วันที่10ใช่ไหมงั้นแสดงว่าไอ้เจ้านี่ก็นั่นไงกูว่าแล้วกูกดทีนี่น่าจะออกเฮ้ยจากที่ดูกูกดทีกูน่าจะออกแล้วอะตอนนี้เท่าไหร่นะตอนนี้ผม75ใช่ไหมออกแล้วเชื่อเลยออกแล้วเฮ้ยยังไม่ออกจริงเฮ้ยอะไรวะยังไม่ออกจริงเหรอโอ้ยเฮียงกสัตว์โอ้ยเฮียเกมอย่างงกเลยเอ้ยเดี๋ยวนะกูกี่โลแล้ววะกูจำได้ว่า80แล้วนี่เอ้ยไม่ใช่75ผมจำได้ว่า75แล้วเท่าไหร่นะ50ใช่ไหม55 60 65 75แล้วอ่ะเฮ้ย75มันยังไม่ออกเหรอเชื่อผมอยากได้จงหลีC1มากเลยอ่ะเอาจริงนะเว้ยทุกครั้งที่รีรันอ่ะแม่จะต้องมีตู้ที่แบบน่ากดที่สุดออกมาแต่บอกแต่ถามตามตรงนะไอชายอ่ะน่าเล่นไหมคือถ้าเรื่องสเกลอ่ะเรื่องพลังเรื่องสเกลอ่ะผมรู้สึกว่าอยากได้มันแต่ติดแค่อย่างเดียวคือผมไม่ชอบมันด้วยความที่ว่ามันติดดินเกินไปมันอยู่ที่พื้นอ่ะมันกราวมันแบบมันกราวเด็ดอ่ะมันเรียกว่าไงวะมันแบบมันติดดินเกินอ่ะคอมโบมันติดดินเกินไปขนาดแบบอยู่กลางอากาศใช่ไหมจะดิ่งลงมาแม่งยังไม่มีแอนิเมชันท่าดิ่งเลยอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าผมอยากแบบเอาง่ายคือกูติดเดี๋ยวไม่คลายกูอยากแอร์คอมโบอะไรเงี้ยแบบอยากแคนเซิลง่ายๆอะไรอย่างงี้บ้างอะไรเงี้ยแล้วแบบอะไรหลายๆอย่างแต่ดาเมจแม่งแรงจริงผมลองเล่นแล้วนะผมก็เฮ้ยแม่งชายผู้ไม่เคยเครียดนะอ๋อโอเคหมายถึงอย่างนั้นใช่ไหมไหนดูสิจงหลีC1มาทำอะไรได้นะC1ทำอะไรได้สร้างคงอยู่ได้มาก2แท่งก็คือเสา2แท่งใช่ไหมโอเคแพเนตบีฟอลตกลงมาจะมอบเจชิลC2โคตรอยากได้เลยโคตรอยากได้อะเอาจริงตั้ง2เสาผมก็อยากทำเว้ย
จงหลีอ่ะอยากทำว่ะโอเคกูไม่ได้กลับเกมมานานมากเฮียกูไม่ได้กลับเข้าเกมนานมากแม่งให้รางวัลแบบนี้แล้วโอ้โหแต่ก็พูดตามตรงนะผมไอ้นี่อ่ะผมแบบไม่มีแรงไม่มีแบบไม่มีแรงใจจะเล่นเท่าไหร่นะครับผมคือเรียกว่าไงเดียคือแบบมันสำรวจเหนื่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไอภารกิจสำรวจหรืออะไรพวกเนี้ยมันไม่ใช่ภารกิจสำรวจเดียไอการสำรวจผมอ่ะมันถูกขั้นโดยภารกิจไงคือผมอยากจะสำรวจแมปให้ทั่วก่อนเว้ยแต่ปรากฏว่าภารกิจมันขั้นเลยรู้สึกแบบจะเล่นดีไหมวะอะไรอย่างนี้หรือว่าเก็บไว้ไลฟ์ดีแต่บอกตามตรงนะเนื้อเรื่องเสริมเนี่ยผมไม่อยากไลฟ์ให้ดูว่ะตอนนี้คือตอนนี้คือสำหรับเกนชินอะผมรู้สึกว่าผมเล่นเนื้อเรื่องหลักอะผมโอเคนะแต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อเรื่องเสริมผมไม่อยากหยิบมาไลฟ์แล้วอะคือข้อมูลมันเยอะข้อมูลมันเยอะมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลาใช้เวลาในการเล่นเยอะมากครับมันแล้วก็ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบผมทำตีสิทธิ์ด้วยไงเออแล้วคือจะจบแล้วอะเอาง่ายๆคือแบบประมาณเกือบปีได้มั้งใช้เวลาอีกเกือบปีอะผมจะจบแหละนะฮะผมก็พยายามรีบจบอยู่พยายามรีบจบนะครับผมเรียนมาได้เท่าไหร่แล้ววะตอนนี้5ละตอนนี้5 ปีละนะครับผมสาเหตุที่ยัง5 ปีอยู่ก็นั่นแหละคืออาจารย์ด้วยอาจารย์สอนไม่ดีด้วยนู่นนั่นนี่เกรดตกนั่นนี่นะผมแต่ก็ไม่แต่เกรดตกผมก็ดรอปทิ้งนะไม่ได้ทำให้ตัวเองเกรดตกเพราะได้ F นะอะไรอย่างนี้ก็เสียเวลาเรียนไปเยอะอะไรอย่างนี้นะก็พยายามอยู่ครับพยายามอยู่นะครับผมแล้วก็อยากคือการที่ผมสตรีมอยู่ทุกวันเนี้ยก็ไม่ใช่ว่าผมจะสตรีมเปล่าเปลือยนะผมอยากให้ทุกคนแบบเข้ามา follow ผมด้วยเข้าใจปะไม่งั้นผมไม่มาเป็นสตรีมเมอร์อยู่ทุกวันนี้หรอกผมทำสตรีมเกมมา8 ปีได้แล้วอ่ะตอนเนี้ยอีก2 ปีผม10 ปีแล้วอ่ะแล้วช่องยังไม่โตเลยทุกวันนี้นะพยายามอยู่ผมพยายามทำอยู่นะฮะผมแล้วก็นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยอยากได้ตัว EPS อยากได้ตัว DPS เพิ่มก็กดมันยังเป็นตัวน้ำที่แรงที่สุดจับไอ้ชายเหรอผมมีธนูมันยังวะดูจากหน้าตามันจะไม่มีนะใช่ไหมยังไม่มีใช่ปะไอ้นี่ความแรงคีโอเคธนูมันคืออะไรอะธนูมันคือสเตตอะไรอะไหนดูดิไหนอัตราคีธนูเป็นอัตราคีแต่ไม่เคยออกคีให้fuck ผมรอพี่วิโรจน์แหละ100%หมดแหละไม่มีอะไรทำในเรื่องเสริมของเมลูซีมีเควสหนึ่งที่เชื่อมระหว่างแมปใต้ดินแคสซึมข้อมูลเยอะมากสนุกดีอ่านเพลินโอ้คนอ่านอะเออขอให้แบบมันนี่หน่อยแล้วกันคำถามผมนะคุณเต้ไม่นั่งเรือรางมาล่ะเดี๋ยวมันไวเกินไปอ่ะ เดี๋ยวสิ่งที่ผมพูดมันจะผ่านไวเกินไปแค่นั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยไหนดูสิอันนี้อะไรปฏิทานคมดาบฮะป้อมปราการจักรกลเหรอเออเออเกมการ์ดอีกแล้วเหรอตายห่าละแป๊บนึงนะอันนี้เล่นได้เลยใช่ไหมได้รับคำขอพิเศษจากเครื่องรางราชเอออันนี้ผมไม่ไลฟ์ให้ดูนะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำเมื่อไหร่นะครับผมงั้นเอาไว้ก่อนนะผมไอ้นี่ก่อนแล้วไปติดโลโก้อะไรของมันวะ What? I don't have any shit
เยอะไหน14 วันโอ้โหเฮียโอ้ยแม่งทำใจว่ะคือไม่รู้สิคือคือเกมที่แบบว่ามันต้องใช้เวลาคุกอะผมเอาง่ายๆคือเกมที่แบบมันต้องคุกอะคุกแบบคุกเล่นอะคุกกับมันอะผมไม่ผมแบบมันเริ่มเบื่อเข้าใจไหมคือด้วยความที่ว่าเล่นมาตลอด3 ปีอะแล้วแบบเราเจอแต่ลูปเดิมๆอย่างเงี้ยคุณคือมันเบื่อนะเอาจริงแล้วการที่ผมแบบล่าอาร์ติแฟกต์เนี่ยแล้วมันไม่ออกเออเป็นคุณไม่เบื่อบ้างเหรออะไรเงี้ย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแนวผมถึงแม้ว่าจะแบบเข้าถึงง่ายและแบบผมเล่นได้สบายปืออย่างเงี้ยอันนี้ถือว่ายอมรับนะว่าเกนชินเนี่ยเป็นเกมที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเออการเป็นเกม role playing นะครับผมหรือ JRPG อ่ะมันควรเล่นยังไงมีวิธีการยังไงนะครับผมทำให้ผมแบบจากที่ผมโง่เกนชินมากๆผมเล่นไม่เป็นผมอัพสกิลไม่เป็นผมอาร์ติแฟกต์ไม่เป็นเลยนะครับผมก็มีคนคอยสอนหรืออะไรพวกนี้ทำให้วัฏจักรการเล่นเกม JRPG ของผมอะดีขึ้นแล้วมันทำให้ผมเข้าใจว่า JRPG มันแบบมันต้องออกมาเป็นยังไงแต่เกมเกนชินมันเป็นเกม Action RPG เออจริงไหมก็เลยอ้าว fuck โอเคเออตรงไหนดีวะอ่ะเดินเล่นแม่งตรงนู้นแล้วกันแต่รีบเล่นหน่อยก็ดีอีเวนต์สนุกไอ้คลิออกไม่ออกมันแค่มุกเพราะถ้าไม่ตายตูมเดียวมันก็แบบนี้หมดอะฮูเต๋ายูล่าโมนาไปโรงแรมหานาเวียโรลเพลย์ที่ดีที่สุดคือ Fear and Hunger ครับไม่รู้จักครับไม่รู้จักครับเกมอะไรนะครับผมแต่ก็บอกตามตรงว่าเออถ้าเกิดเกมที่แบบว่ามันมีแต่การคุกแล้วมันได้ผลลัพธ์เท่าเดิมเป็นผมก็ไม่ชอบนะเป็นผมก็ไม่ชอบเล่นนะฮะผมก็เลยแบบเกนชินเนี่ยผมก็เลยแบบห่างๆมันไปก็จะกลับมาพอเนื้อเรื่องมันจะกลับมาพอเนื้อเรื่องมันเพราะว่าผมชอบนะแต่เนื้อเรื่องอย่างที่ผมบอกไปถ้ามีข้อความมีไดอะล็อกน้ำไม่มีเนื้อสักทีอ่ะแล้วเนื้อเรื่องไม่ดำเนินต่ออันเนี้ยเบื่อนะอันนี้ผมเบื่อนะครับอันนี้ผมพูดตามตรงเลยผมไม่อ้อมค้อมแล้วเพราะว่ามันเป็นมาตั้งแต่แรกที่มันเริ่มอ่ะคือแบบไดอะล็อกคือมึงเยอะมากๆเยอะแบบไม่จำเป็นมากแล้วภารกิจที่ผมผิดหวังที่สุดตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาเลยนะคือภารกิจของฮาซึฮะภารกิจสตอรี่เนื้อเรื่องของคาซึฮะเป็นภารกิจที่ผมผิดหวังที่สุดตั้งแต่เล่นมาน้ำเยอะมากน้ำเยอะจนแบบผมเจ็บใจอะว่าแบบทำไมเกนชินถึงทำอย่างนี้วะอะไรเงี้ยผมเลยแบบโอ้โหแม่งผมไม่โออะไม่โออย่างแรงเลยตอนนั้นอะเจ็บใจที่สุดแล้วตั้งแต่เล่นมาพูดเลยโอเคมาอยู่ไหนเนี่ยตรงนี้เลยเว้ยเรามีอะไรทำก่อนหน้านี้ไหมเรามีอะไรทำไหมทำไมมันขึ้นเสียหลักวะกูทำอะไรพลาดไปเนี่ยมันขึ้นเสียหลักเตือนทำไมอะอะไรวะโอ้ช่างแม่งวะไอ้เหี้ยไปรางดาวล่ะรางดาวรางดาวเกม RPG Maker ที่ยากชิบหาย Fear and Hunger นะเอาเป็นเกม RPG เหรอเป็นเกม RPG Maker เนี่ยโอ้รางดาวเหรอครับรางดาวผมรู้สึกว่ามันมันยืดผมคือเกมชินอะเมื่อก่อนยืดใช่แต่หลังๆมาเนี่ยมันเริ่มลดลงผมเลยว่าอันเนี้ยดีอันเนี้ยโอเคเนื้อเรื่องสนุกเนื้อเรื่องสนุกขึ้นนะโอเคแล้วแต่ไอโอ้โหสตาร์เรลนี่บอกตามตรงคือแม่งคือไม่ใช่ว่าผมเกลียดเกมนะด้วยความที่ว่าเกมมันไม่ใช่แนวผมอยู่แล้วเข้าใจปะผมอยากให้เนื้อเรื่องมันสนุกเว้ยแต่สิ่งที่ Star Rail ทำคือนั่นคือ dialog มึงแบบ what the fuck มากอะ
คือกูไปเล่นโปเกมอนยังสนุกกว่าเลยอะผมเลยแบบตอนเอาจริงๆนะครับคือสตาร์เรลเนี่ยผมรู้สึกว่าเออเรียกว่าไงดีอะคือมันออกยืดอะมันออกยืดไปอะผมเลยแบบไม่ชอบอะไม่ชอบในส่วนนี้แล้วด้วยความที่ว่าเกมเพลย์อะมันอาจจะเข้าถึงยากสำหรับทุกคนด้วยเพราะว่าไม่มีใครชอบ turn based ด้วยและมันไม่ใช่ไม่มีใครชอบ turn based แต่ turn based มันเข้าถึงยากตรงที่ถ้าเกิดคนไม่ชอบออกคำสั่งคนชอบการแอคชั่นมากกว่ามากคนชอบการแอคชั่นมากกว่า turn based อย่างเงี้ยอ้าวก็ไม่ได้ลูกค้าส่วนนั้นแล้วปะอะไรอย่างนี้ว่าง่ายๆคือใครที่ไม่ชอบเล่นโปเกมอนอ่ะใครที่ไม่ชอบเล่นโปเกมอนหรือ turn based พวกเนี้ยก็ไม่ชอบเลยก็ไม่มีทางได้ลูกค้าส่วนนี้จริงไหมซึ่งผมอะเล่นโปเกมอนได้แล้วก็โปเกมอนอะแต่ละเนื้อเรื่องแต่ละการประจนภัยอะมันจะมีอะไรที่เข้ามาตลอดเวลาและสนุกตลอดเวลาผมเลยว่าไอโปเกมอนนี่คือโอเคนะไม่ได้นี่เลยแบบไม่แทบไม่น่าเบื่อเลยแต่มันก็จำเจตรงที่เราเสร็จยิมนู้นไปเมืองใหม่เข้ายิมเมืองนั้นยิมเมืองนี้เสร็จแล้วไปเข้ายิมอีกเมืองนึงแล้วก็เจอเหตุการณ์ระหว่างทางในเมืองนั้นอะไรเงี้ยโปเกมอนก็เป็นอย่างนั้นแหละวัฏจักรของมันเป็นอย่างนั้นแต่มันรู้สึกว่ามันอยู่ในสไตล์ที่ยังไงมันทำออกมามันก็สนุกซึ่งผมแปลกใจว่าทำไมโปเกมอนถึงเป็นอย่างนั้นวะไม่ทำออกมาแบบเดิมซ้ำๆแต่ไม่เคยเบื่อซึ่งเกนชินอ่ะซึ่งไม่ใช่ซึ่งเกนชินซึ่งสตาร์เรลอ่ะไม่ควรทำอย่างนั้นเพราะอะไรรู้ไหมคือไหนๆก็มึงเป็น IP ใหม่อยู่แล้วมึงต้องทำให้มันก้าวข้ามความเป็น turn base บ้างไม่ใช่แบบเราก็เหมือนโปเกมอนนะแต่ก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นเรามีเอกลักษณ์ของตัวเองใช่เอกลักษณ์ของตัวเองแต่มึงทำไม่ดีผมเลยว่าในส่วนเนี้ยไอสตาร์เรลอะส่วนเนี้ยผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องอะขอได้ไหมขอให้มันแบบขอให้มันแบบเล่าดีกว่านี้ได้ไหมมันยืดไปสำหรับผมนะ Zenless Zone Zero Action Roguelite Action Zenless Zone Zero เนี่ยผมบอกตามตรงนะผมเห็นการต่อคอมโบแบบเดิมบ่อยเกินไปแล้วก็ด้วยความที่ว่าบอสอ่ะมันบอสออกแบบมาเหมือนบอส RPG อ่ะเข้าใจปะคือแบบเลือดมันจะสเกลสูงขึ้นก็ต่อเมื่อตัวเราสเกลสูงขึ้นจริงไหมผมเลยรู้สึกว่าความ RPG อ่ะตัดออกไปได้ไหมคือเอาง่ายๆทุกเกมตอนนี้เอาโฮโยเวิร์ดอะเกือบทุกเกมเลยนะถ้าเกิดยกเว้นฮองไค Impact นะคือมันติด RPG หมดเลยเข้าใจว่า RPG อ่ะมันเป็นระบบที่แบบว่าเรา progression สูงขึ้นศัตรูต้องสูงขึ้นตามเพื่อให้ความท้าทายมันเพิ่มขึ้นใช่แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดไหมแอคชั่นก็คือแอคชั่นได้ไหมแต่อย่าแอคชั่นแล้วแบบว่ามึงติดความเป็น RPG แบบเลือดบอสสูงชิบหายไปป่วงทั้งที่เราต่อคอมโบดีเรามีพลังหรืออะไรพวกนี้เพียบพร้อมจริงไหมแต่เราต้องมาติดโดยสเกลอ่ะผมเลยแบบไม่ชอบตรงนี้คาสวาน thank you for coming โอเค thank you bro Hoyo Verse ไม่มีวันไอ้น้องก็มันขายได้แต่เข้าใจครับแต่บางทีโลกไลฟ์แบบมันก็เยอะไปอ่ะแค่นั้นแหละโอเคโอเคโอเค beginning of act 2 let's do it มาเริ่ม act 2กันได้เลยเอาให้เป็นเกมโซไปเลยไหมถ้ายากขนาดนั้นนะเป็นเกมโซไม่ดีกว่าเหรอ I came here several times with my father when I was little but stopped eating here as often after growing up I hope the food here will be to your taste โอเคมูโซก็ได้มูโซสนุกนะมูโซแต่มีระบบความเป็น RPG อยู่อ่ะได้เพราะว่าอย่างผมไม่เคยเล่นDynasty Warrior นะแต่ Commander Battle Line War ทำมาแล้วซึ่งสนุกครับสนุกแบบนั้นได้โอเค get back to the game โอเค Oh, don't worry. We haven't eaten at a hotel like this in a while. Paimon's getting excited already.
In that case, I'll go order for us first. Please wait here a moment. Ooh, everything looks so good. People in Fontaine sure know how to enjoy life. เฮ้ย Why, of course. Go ahead, try Soup whatever truffle you เหรอ like. If the food's Lasagna good, เหรอ I'll make a group reservation for the rest of Spina di Rosula next time. And if it's not? Well, then I'll still bring everyone. Albeit with only one dish per table. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Yeah. Sure have your own way of doing things. Uh, Oh, we calm down for a it's bit. farewell meal, but we could also treat it like a victory feast, right? We did just win that case after all. Let's celebrate then Oh, true. Very true. In that case, ขาเป็ด boss, we'll have another 2 dishes. Huh? Paimon didn't mean that you had to order even more food. ฮะ Speaking of cases, do you think that the mastermind behind the serial disappearances will get caught soon now that this has all happened? อ๋อ Well. อ่าฮะ We've certainly taken a big step forward, but I feel that's about it. We know that there's an organization that means to dissolve these young women, but we still don't know what they are really after. If it hadn't happened right in front of us, Paimon wouldn't have ever believed that a person could be dissolved like that. อืม Right? Yet it was because this was such a preposterous notion that the investigation could never really move forward before. Ugh. If only that guy could have finished speaking. We were so close to hearing who was แก้วไม่ behind ใหญ่ it. จริงแก้วไม่ใหญ่จริงแบบ In น้ำ such ชาคุ้มมากอะ investigations, even ดู the ดิ smallest step can seem Look how like big the cup a is. yawning chasm if the trail of clues is cut off. To be honest, I don't have high hopes for any follow-up that the authorities might conduct. It's not that I don't have faith in their ability. It's just that a different perspective is required in some matters. It's easy to guard against and deceive a single narrow perspective. A shift in thinking is required at such times in order to produce a breakthrough. Which is exactly why the Spina di Rosula exists. Those highfalutin folk are not all-knowing. That's why we exist. To seep into the cracks where filth falls through. Where their watch fails them. That's the kind of problems we solve. Seems Paimon thought things were simpler than they actually are. It's alright. Well, this was supposed to be a farewell meal, so I doubt you have further interest in this business, right? Let's talk about something else. Like, what are your future plans? At first I wanna ask something from Hydroarchon though That's true. We didn't have a chance to speak to her after the trial ended. It didn't really seem like the right time or place to do it anyway. I see. So, your primary objective, which has been foiled so far, was to have a chat with the Hydroarchon. I've heard that there's a long line of people waiting to meet Lady Farina. I suspect you'll be waiting for quite a while, considering that you missed your chance today. Yeah. We've heard that she's super popular here in Fontaine, and that it'll be tough getting any of her time. Well, would you consider some more, unique ways? Perhaps even methods of, let's say, questionable legality? Guess that's Spina di Rosula's boss for you. Chock full of sketchy ideas. Well, what did you have in mind? Well, one way would be to infiltrate a performance troupe at the Opera House, Huh? only to abandon your act at the play's climax and ask to speak to her after the performance. I'm sure Lady Farina would be eager to see the ending, and would agree in order to finish watching the play. Don't you think? Could you suggest something a little more practical? Huh? This plan ทำ seems งั้น too จะดีเหรอ hard to pull off. ให้เราไปแสดงละครแล้วโผล่ตรงช่วงไคลแม็กซ์แล้วไปถามเลยนะ Hard. What Alright, here's another. Find a way to conceal yourselves under her bed. Then, wake her up in the dead of night and demand answers. Don't let her go back to sleep until she answers all your questions. I can personally testify that this one works. When I'm sleepy,
I'll do anything as long as I can finally get some sleep. That's not how you treat the Archon right ไอ้เหี้ยคือเดี๋ยวคืออันนี้เทพน้ำหรือผู้ต้องหา มึงมึงเดี๋ยวนะมึงจะขอคำตอบอะไรขนาดนี้ไอ้เหี้ย That might work, but that's not really the problem. The problem is we don't want to get ourselves arrested. Valid point. I overlooked that part. I was just thinking about leveraging a person's desire for sleep. You overlooked it เหรอ All right. No more joking around. Perhaps you could. Oh, I don't know. Cut the line when she's on a break. You did defeat her in court, clearing citizens of hers from false accusations. False accusations she had nearly upheld personally. I imagine that she feels quite ashamed about the whole thing. You mean that if we catch her while she's on a break, she might be too embarrassed to refuse? Oh, that does make some sense. What a shot Why don't we give it a try after this meal? You know, strike while the iron is hot and all. Huh? Paimon, did you drink my Fanta? Was this your drink? Sorry about that. Paimon wasn't really paying attention and the cup was right next to Paimon. Would you like to order another? No, it's fine. We're just about done here. Alright. Honestly, Paimon wouldn't recommend Fanta anyway. It tastes kind of salty and icky. แล้วถ้วยเมื่อกี้ไม่ใช่ของไพมอนเหรอเมื่อกี้ โอ้โหงงว่ะ Is that so? Huh. Well, in that case, we'll have to blacklist the Fanta here then. If we're all finished eating, then I'll go pay. Yeah, we're stuffed. Thanks for the treat, Navia. มีโหลดเว้ย Oh, so full. Paimon can barely float anymore. เธอเดินเอาดิ That would be so normal. You know, like you. Okay. As for expenses this month, we're left with... ฮะ Hey, Navia. คืออะไร What are you doing over there? Nothing. It was just a meal, you know? Nothing the Spina di Rosula can't cover. Did we waste all money เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราใช้เงินมากไปอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนี่นางไม่มีงานทำหรือนางเป็นลูกเต้าเราใครหรือเปล่าไปเอาเงินมาจากพ่อแม่หรือยังไงปะอย่างงั้นปะอ้าวก็นึกว่านางรวยอยู่แล้ว โอเคทั้งสองอย่างเสียใจนางเดียวสวยเสียของฮะทำไมสวยเสียของวะก็สวยดีน้ำฟอนต้าปกติหวานแต่เค็มเพราะอะไรเฮ้เค็มอ่ะดูฝืนๆนะ Let's get ready to try to meet the Hydro Archon again. Bye, Navia. So this is goodbye, huh? Well, if you do encounter any other trouble in Fontaine, you're always welcome to contact the Spina di Rosula. I'll give your requests the highest priority. Okay. In any case, I wish you smooth sailing. I'll see you again, partner. See ya. Okay. เฮ้ย opening ใหม่เหรอวะ ไม่เคยเห็นแบบนี้ ปกติจะจบคัสซีนก่อนแล้วค่อยเด้งขึ้นมา เจ๋งว่ะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมว่าผมจะไปเอาขนมมาหน่อย ลืมไปว่าน่าจะยาวพอสมควร ตรงนี้อ่ะ โอเค ลืมไปว่าเนื้อเรื่องจะยาวนะ โอเค สักครู่นะ โ
Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory? เฮ้ยลอเรนซ์ ลอเรนซ์อีกรอบนะครับผมยังไม่หมดนะครับผมจากสตรีมที่แล้วผมยังกินไม่หมดเลยนะครับตอนไปฟูดแลนด์วันนี้ผมกะว่าจะซื้อมาถุงนึงแล้วเนี่ยแต่ผมลืมไปว่ายังเหลืออยู่นะครับผมกลัวกินไม่คุ้มแต่ดูจากที่ผมกินแล้วเนี่ยดูจากที่ผมเหลืออยู่เนี่ยคือก็กินคุ้มนะจะไปฟูดแลนด์คราวหน้าเดี๋ยวไปซื้อด้วยดีกว่านะครับซื้อมาจากฟูดแลนด์แหละนะครับกำลังคิดอยู่ว่าระหว่างฟูดแลนด์กับโกเม่มาร์เก็ตนี่จะไปซื้อที่ไหนเพราะมันคุ้มเท่ากันขึ้นอยู่กับว่าร้านฝั่งไหนมันลดราคานะครับฟังเสียงเทียบน้ำแม่น้ำพุอีกรอบไหมได้โอเค กูกำลังจะเดินเข้าไปฟังเลย Looks like that boat we took to Araneas might have been the last one. Vache. Looks like we're back here again. Huh? Traveler? Are you hearing voices again? ใช่ถ้าว่าตอนกลางวันอีก That's kind of spooky. Are you sure we don't want to come back in the morning? Nope. Vache. Hey, why are you still walking towards it? There might be something nasty in the water. สัมผัสได้ความรู้สึกที่รุนแรงมากเลย Hang on. Paimon can kind of hear a voice. It's calling for Vache, right? Hey, traveler, stop walking. Come on, wake up. เฮ้ยเดี๋ยวนะคือที่นี่คือ Vache. Are you my dear Vache? ฮะ No, wait. You seem to be someone else. Do you know Vache? Do you know where my love is? ขอโทษนะ Wait. Who am I? เอา I'm very sorry. I fear I do not know. เอา My memories feel like they have been washed away like a flood. So many fragments dissolved amidst the tide, never to be recovered. How much have I lost? How many things that I once held dear while on land have I since forgotten? คุณเคยเป็น Yes, that is what I was once. But now, I am but the consciousness of one who is lost, therefore. โอเค I do not know how I came to be like this either. I only vaguely remember being covered in light blue water, and then all grew dim. Okay. I also remember going to many places. I loved adventure, loved exploring places of peril. No matter where I went, Vache would go with me. I knew how dearly he loved me, and I also loved him equally as much. But now, we can no longer go back. The pain of such parting. I never knew how heavy it could be. เพราะงั้นคุณเลยอยากตามหาไบเช่เนาะ No! Our reunion no longer has any meaning. There is no way for us to create any new memories. The thought of me gives him no succor. So let it lie forgotten beneath the waters.
If you meet Vache, tell him not to look for me. Tell him to move on. That is the only thing I still remember. หวังว่าเขาคงลืมคุณได้ยากเหมือนกันนะ Perhaps that is so. As I was submerged in the waters, losing consciousness, I saw Vache above the surface. His eyes were filled with such sorrow, such longing. If only I could have comforted him, told him that I did not suffer. Indeed, I had felt a great warmth. เขาคือผู้เห็นเหตุการณ์ตอนคุณละลายเหรอ Is that what you call it? Dissolving? If anything, I consider it a form of release. It was a state of neither fear nor frenzy, with only an endless peace, like the water's still surface. I could also liken it to being a thirsty person who drinks water for the first time, and only then sees how they have lived for so long in a world of endless want and anxiety. ดูเหมือนว่าหลังจากร่างกายละลายแล้วจิตสำนึกคงเป็นรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง I think I hear your companion. It's time for you to go, I think. หรือว่าจะเป็นไพมอน Farewell then. I am glad that you were able to sense my presence. Remember, if you see Vache, tell him not to seek me out any longer. เอาฮะ Navia's outnumbered! นาเวียเหรออ้าวอะไรอ่ะเอ้าอะไรวะ มากันเพียบเลยคืออะไรเนี่ย Dear God, it's a whole army of Gardamex. ทำไมอ่ะ Chlorand? อ้าว Quick, now's our chance! หุ่นมันโอ้ยเหี้ยเดี๋ยวนะโอ้ผมอยากได้ระบบแพรรี่นั้นมากเลยอะมีอยู่ในเกมใช่ไหมอะเฮ้ยผมอยากได้ระบบแพรรี่นั้นอะตามชื่อปกไอสัตว์ตามชื่อปกเลยเกิดเหี้ยอะไรขึ้น I should thank you for lending us your sword there, Chlorand. คืออะไรอะ But before I do so, could you explain how you managed to show up here? I followed you. Huh? It seemed to me that danger has followed you more closely as of late. I believe that following someone without their knowledge is ทำอะไร actually อะ called stalking, is it not? Mr. Callus's last wish was for me to ensure your safety, and I will not betray his trust. He would do the same, were he alive today. ว้าว voice acting ว้าวว้าวโอ้ยภาคอังกฤษโอ้โหภาคอังกฤษเฮียภาคอังกฤษแม่งก็ดีทุกคนเลยเฮีย Do โอ้ย not ยอดปะ speak of my father. อ้าว Sorry, demoiselle. I was not strong enough. Thank you for your aid, Miss Clorand, but do keep an eye out for your manner of speech. I believe we all wish to avoid unnecessary emotional harm. Sorry, I did not consider your feelings. Whatever.
What else do you know? How did you come to the conclusion that I'd be in grave danger? I doubt I know much more than you. But I believe that the mastermind behind the serial disappearances is very powerful. Your performance tonight will almost certainly attract their attention. I'm sure they've known about me. To be honest, I'm shocked it's taken them this long to act against me. And what about these Gardamex? I thought only those associated with the Maison Gardiennage could control them. None of these mecha have serial numbers. I was sure to check a moment ago. They are not the ones used by the authorities to enforce the law. I can only conclude that some powerful or wealthy party must have obtained them via illegal means, deploying them as a private force of sorts. What? Your point being that they're out of Spina di Rosula's league, then? Yes. Be careful, and do not act rashly. I will continue investigating no matter what. We will bring the truth to light. That's my father's true last wish. Regardless, thank you for your help today, Clarand. But if you get any ideas, tell me first. I don't much appreciate being followed. I do not think that they'll strike again anytime soon. So I shall stop following you. Good day, all. ทาวเวลเลอร์เราอะโอ้ตัวทาวเวลเลอร์ยังปวดหัวอยู่เลยนะ Right. เกิดอะไรขึ้น I อะ suppose that's the best news we've gotten today. Demoiselle, I believe that Miss Clorand was being sincere with you. If we tried, we could attempt to thaw relations a little. I know, she's... เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น Oh, thank goodness! Paimon thought we were done for! อ๋อ Those Gardamex came out of nowhere while you were unconscious, and Nadia and her gang saved us! Oh, and there was that champion duelist named Clorand who came out to save us too! We got lucky there. Paimon probably couldn't have fought them off otherwise. ขอบคุณที่ช่วยนะ Oh, come now. Forget all that polite talk. That wasn't really a farewell meal we had back there. Not for me, anyway. In truth, I hope that every meal we have together shall be a victory feast. As such, we're still partners. There's no need to thank me. It will take 50 years for me to match Demoiselle's magnanimity. If it were me, I would have joined the Spina di Rosula on account of her goodwill long ago. All right, you two. That's enough. Actually, Navia, how did you know that we were in danger? You sure did show up in the nick of time. Well, to be honest, you're the one who tipped us off, Paimon. Huh? Really? Paimon contributed somehow? Ooh, Paimon's even more amazing than she thought! Yes, all thanks to you grabbing my drink by mistake. อ๋อฮะ How did that help? เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย After we parted ways, I was on the way back to one of our bases when I suddenly thought of what you said. That the Fanta tasted kind of salty and icky. หรือว่า Fanta only comes in sweet flavors, so how could it have tasted salty? The color of the drink, if I recall, had also been a bit off. อ๋อ So the Fanta had been spiked with water from the primordial sea? Yes, so if you hadn't drunk that cup for me... Spina di Rosula is preparing the grandest of awards for you as we speak for saving the boss. โชคดีที่ฉันกับไพมันไม่ใช่ชาวฟอนเดนอะ I sent people to Hotel de Boer to investigate, but whoever did this left no trace at all. That's when I figured out that you might be in danger and hurried here as quickly as I could. โอเค Why would they go after us too? All we did was defend Linny in court and help clear his name. น้ำทะเลบาบาการละลายผู้ Now คน we're caught up in this mess too, aren't we? Well, you did foil a plan that they were probably pretty proud of, and almost got their name in the process. Speaking of which, did anything strange happen when you drank the primordial seawater? Coincidence that the traveler fainted just now. She said that she heard that voice calling for Vache again. There's a lot of effect that happened there
with เหี้ย you. หกกุมมึนเลย Does this situation have to do with the primordial seawater then? การได้ยินเสียงนั่นเกี่ยวข้องกับประสาทการรับรู้ธาตุน้ำนะ Does that mean the primordial seawater raises someone's sensitivity to hydro when it's used on people who are not from Fontaine? That doesn't sound like too much of a bad thing, to be honest. ได้ข้อมูลมาด้วย New intel? While you were out cold? เดี๋ยว Well, let's hear it, shall we? เสียงในน้ำพุนั่นเป็นเสียงของหญิงสาวที่หายตัวไปบอกตอบไปก่อนแวชเชอร์คือผู้เห็นเหตุการณ์ Oh, that is important. โอเค Vache. That name doesn't ring a bell. I suppose he hasn't stepped forward as a witness in court lately. Since he saw that young woman dissolve, he was at least at the crime scene. But he never gave testimony or any information regarding people dissolving in the primordial seawater. Could he have been threatened? ลองตามหาเขาดู Yes, thank you. This is very important information indeed. We will continue to investigate. ไม่คิดจะรวมฉันเข้าไปในพวกเราด้วยเหรอ Oh, you mean you'll help us investigate? Well, you did say that our farewell meal didn't really count. That means we're still partners, right? And besides, we're in this now whether we like it or not. You're not gonna let those people who targeted us get off the hook so easily, are you, Traveler? ไม่ได้ถูกเล่นงานง่ายๆหรอก Demoiselle, do try not to look quite so pleased. You are the face of Spina di Rosula, after all. You talk too much. Well, in that case, let's head back to one of our bases, shall we? I'll arrange accommodations for you. We also have some plans to go over, and hopefully we can deepen our bonds as partners. But we'll take that one step at a time, I guess. Don't worry, you two. With us around, our base is definitely secure. โอเควกกลับไปกลับมาบ่อยเหมือนกันเนี่ยเฮ้ยปริศนาความลึกลับแม่งเยอะจริงเนี่ยไอแบบเนี้ยทำให้เนื้อเรื่องมันสนุกอ่ะแบบเนี้ยยังโอเคเว้ยอย่ามีอะไรน้ำเยอะไอ้เหี้ย Let's make sure we weren't followed first. I've been keeping watch, Demoiselle. I haven't spotted anyone suspicious thus far. Very good. But let's not let our guard down for now. I shall find rooms for our respected guests. Thank you, Malus. Now, let's continue, Traveler. Oh! ที่พักเหรอทำไมถึงพามานี่ล่ะThis is your base? It's not quite what Paimon imagined. Your accommodations have been arranged. Under the present circumstances, I can confidently say it's the best we have.
ขอบใจนะ Well, our funds have been a little tight lately. After all, we don't allow illegal or unethical profiteering. In fact, our funds often come from citizenry who support us. Seems like it's tough times for everyone. But if you have the support of the people, that does sound like it's worth it. To be honest, our financial situation was a lot better back when my father was in charge a few years ago. เอาบริษัทนางอยู่นี่อ่ะ I'm afraid I'm not quite his equal. Your father... He was the previous boss of Spina di Rosula, right? How did he... Demoiselle, if you'll allow me to explain. No. I'll explain it myself. I suppose I couldn't run from this topic forever. And as partners, this is something I hope they can understand. My father's name is Callus. Yes, the same one they call Callus the Unfaithful in the streets. 3 years ago, he was accused of murdering his own friend. But he chose a duel to defend his honor instead of standing trial. โอ้ He died in the duelist's ring. โอ้ No. โอ้ยี่ I do not believe my father was a murderer. I'm sure he was set up. At the time, I believed that if he only stood trial and was duly investigated, something amiss would crop up and prove his innocence. But strangely, he not only requested the duel himself, but rumor has it that even after being seriously injured, to the point where he could be deemed as having lost the duel, he refused to surrender, determined to die in the arena. 3 years later, I still don't understand why he did that. How could he protect his honor if he's dead? If anything, he gave up his chance to defend himself. มีเบาะแสไหม The closest piece of info I have is that my father had been investigating the serial disappearances case at the time of his death. Ah, so that's why you're so determined to get to the bottom of that case. That's right. I've also tried to investigate the murder my father was implicated in. ตายเพราะใครเอ่ย I haven't found a single new ไอ้คนที่ clue เพิ่ง in my ช่วยกู countless นี่ไง reviews of the investigation records. However, I believe that if the murder case is related to those behind the disappearances, they must know something. I must know what really happened. Was my father coerced? Framed? Even if he really did kill his friend, I must get to the truth. เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตายเพราะใคร แป๊บนึงนะ แต่คลอเรนบอกว่า เป็นคำสั่งของพ่อเธอนี่อ๋อแสดงว่าฟอเรนรู้แสดงว่าคลอเรนรู้นะครับผมว่าเรื่องที่พ่อของนาเวียกำลังสืบเรื่องนี้อยู่แสดงว่านางรู้ แต่นาเวียไม่รู้ว่าแชมเปี้ยนที่ว่านี่คือใครเอาแล้วมึงโอ้โหเอาละ If only he'd been more open with me when he was still alive. He even hid the fact that my mother died due to complications when giving birth to me. And now, here I am investigating his death. You really are a handful, aren't you, Papa? อยากแสวงหาความจริงสินะพวกเราเหมือนกันในเรื่องนี้ Demoiselle, please, if there is anything I can do, anything at all. I also will never believe that Master Callus murdered anyone. There are none whom I respect more than the two of you, Demoiselle. Master Callus did so much good in life, yet all it took was one murder case for him to be dubbed Callus the Unfaithful. Even our supporters decreased greatly due to that incident, hence our strained finances at present. Wait, if Callus was such a good man, wouldn't people at least be a little suspicious when he was accused? นั่นดิ Perhaps people just revel in that kind of drama. It's not something exclusive to people from Fontaine, really. Everyone's like that. People love watching the evil turn over a new leaf, but they also enjoy watching good people fall into an abyss from one slip-up just as much.
โอ้โห How could... never mind. ทุเรศ If เฮีย Carlos was really falsely accused, we have to find the truth. He didn't deserve to have that happen to him. There is one other thing. Master Callus's opponent in the duel was Ms. Clorand. อ่า Oh, ก็รู้นี่ well then, isn't that as good as saying that she was the one who killed him? อ่าฮะมีหน้าละนาเวียถึงได้มีท่าแปลกๆกับเขาเลย Yeah, that's not the sort of thing that you can just let go and move on from. อ่า Ms. Clorand has always placed great emphasis on the honorable nature of the duel. If her opponent doesn't yield, she will not stop either. She knew Master Callus beforehand and greatly respected him, but seeing how he was resolute in the arena, there was only ever one choice she could have made. It's not that I don't understand her at all, but I just can't deal with this yet. Don't worry, Navia. Paimon knows how you feel. You don't have to force yourself to do that. Afterward, Ms. Clorand told us that at the start of the duel, Master Callus requested that she ensure Demoiselle Navia's safety. อืม ตั้งใจตายในการประลองเหรอ Yes, that is our understanding as well. Oh, Papa. What madness drove you to ask the person who killed you to take care of me? All right, anyway, that's the information I wanted to share with you. Even if it did sound like I was just complaining towards the end. เข้าใจแล้วว่าเรื่องมันสำคัญ Thanks. You two should go and rest. This was quite a day after all. Yeah. Paimon's feet. Please, relax and get some sleep. We will ensure you rest soundly. ครึ่งชั่วโมง โอเคกำลังได้ ไม่ยาวมาก thank you Paimon slept so well. This place feels almost too safe. Huh? Navia? Where did the other two go? I sent them back to Poisson. It's Spina de Rosula's place of origin, and where we have our headquarters. There's not much for them to do here at the moment. Paimon gets the feeling that you're just trying to get them off your back. But never mind that. When did you get back? Were you waiting here the whole time? No, I just returned after going out for a while. อ๋อ I did some investigating yesterday regarding the name Vache. อ่า So you didn't sleep at all? โอ้ How could I after having such critical new evidence appear? เฮ้ย ใจเย็นนะ Guess Paimon wasn't speaking for everyone just now, huh? Unfortunately, this name seems to have been wiped from existence. It doesn't seem to have a match anywhere. ฮะ I suspect that those behind this have already taken steps to hinder an investigation from this angle. But that does prove that this Vache person is a key witness in the incident. Does เฮ้ย that mean we're too late, though? No. There is one ray of hope. One place in Fontaine that they would find almost impossible to threaten, no matter how much they wanted to. And that is the archives kept by Chief Justice Neuvillette, a place where detailed files on all the cases in recent years are kept. If the Oceanid you met is one of the young women who went missing recently, we should be able to find some related information there. So Neuvillette maintains an archive of case files? Whew. Guess that's the hard-working Chief Justice for you. In that case, let's go talk to him, shall we?ฮะ Aren't you coming along, Navia? เกิดอะไร You get tired? เป็นไรเปล่า No, it's nothing. Let's go see the Honorable Chief Justice. นางกลัวเหรอ นางกลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ว้า นางกลัวเหรอ Palais is right up ahead. Come on.
น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะเชี่ยเอามาลองดูเอาหวัดดีไม่คุยด้วย โอเคเหี้ยหน้าแตกเลยกูกะว่าจะกดคุย Halt! Please state your business here. The Chief Justice is presently occupied with official matters. Huh. This place does look pretty heavily guarded. Guess that proves that Nervalet's files are really secure. Hey, don't you recognize us? Huh? Who are you? Just to be clear, I don't care who you are or who you might be related to. Hey. Our rules make no exceptions. เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวนะเพิ่งจะเจอกันเฮ้ย See? They've got great discipline, too. Yep, Paimon can tell. If you're here just to crack jokes, I can point you towards the exit. Unlike some, we're busy, so please leave if you don't have a reason to be here. No. What I meant to say is, shouldn't you remember us from a few days ago? We were at the trial of the great magician Linny. Oh, yes, I remember. I read about it in the Steambird. You must be Linny's attorneys. It's all coming back to me now. We're here today to report and archive some information on a follow-up case. Huh. Is that even a thing? Of course. Don't worry. We're here on official business. You can trust us. All right then, I'll let you through. The Chief Justice is just inside. อ้าว That's it Thanks so much. เดี๋ยวเมื่อกี้ก็ชมอยู่แท้ๆว่าเฮ้ย security นั่นหนาโน่นนั่นนี่เอาไอ้เหี้ยหลวมเฉย Please come in. อ๋อโอเคแหมใครเปิดวะโอเค Sorry to barge in, Monsieur Nervalet. We only lied to get in because we didn't know any other way. It's all right. Please let me know how I may be of assistance to you. So you're not mad at us? We're looking for a man called Vache. He may have been an eyewitness in the serial disappearances case. If we can find him, we may be able to unearth some key information on the case. Ah, I see. In that case, please wait here a moment while I browse through the files. That was easy That was easy Yeah ห้องฟูริน่า Who อยู่ knew ชั้น that บนสุด Nervalet would be so easy to talk to? ตอนนี้คนนั้นอยู่ที่คุกแล้วฟูริน่านะ Unfortunately, ไม่เจอเหรอ I'm quite certain that no one by the name of Vache has been involved in any case, criminal or civil, in the past several years. There are no records of him either in the files or in my memory. สุดท้ายมาเสียเที่ยวแล้วเนี่ย Traveler, what if it was really just a dream? Is that so? All right then. Thank you so much, Monsieur Neuvillette. We'll take our leave now. Ahem. Miss Navia, I can understand how you feel. Your father, Callus, was a truly exceptional man. We deeply regret his passing. And what are you trying to say, Monsieur Neuvillette? Are you trying to console me? Extend your sympathy? Or just express some tendril of regret? No. You are not trying to do any of that. I can hear it in your voice. There's no emotion behind your words. You only said those things because you felt like you should.
It's just like last time. After my father took his place in the duelist ring, I pushed through the guards to talk to you as a last resort. You even told me then that you thought there was something fishy with the case, yet you still allowed the duel to go ahead. เอ้า In your eyes, the value of a human life is nothing compared to those cold laws you hold so dear. โอ้โหพูดต่อหน้าไอ้นาวเลตก่อนเนี่ยโอ้ประโยคนี้เหรอโอ้โหจะแค่โอ้ผมก็นึกว่าพูดกับตัวละครไหนเฮียไม่น่าเชื่อโอ้ยไม่น่าเชื่อโอ้มึงพูดต่อหน้าเนเวอร์เลตเหรอเนี่ยโอ้แม่งคุณค่าของชีวิตคนเทียบไม่ได้กับกฎเกณฑ์และกฎหมายอะไรความรู้สึกที่ในมือคุณโอ้โหเฮียแม่งโอ้แม่งโอ้ประโยคสวยมากผมชอบประโยคนี้ตั้งแต่อยู่ในเทรลเลอร์แล้วโอ้โหแม่งเลยได้ยินสักทีสัตว์แล้วไม่น่าเชื่อว่าพูดใส่หน้ามันโอ้โหเวเชอร์คนที่ไหนก่อนอ่านชื่อก่อนเดี๋ยวนะเวเชอร์จะบอกว่ามันเป็นคนมอนสเตอร์เรียลอ่ะแม่กฎหมายเพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอเฮ้ยอันนี้สปอยปะเนี่ยคุณประโยคนี้มันสปอยไหมอ่ะโอ้ไม่เอานะ Then why didn't you call a stop to the duel? Why didn't you give me the power to stop him from throwing his life away? Why did you just let him die, despised and hated by all? Everything was hanging on a thread at that moment. Just the tiniest effort could have changed everything. There are still so many things I never got to tell him. So many questions he still owes me answers to. If you really have no heart, then just look me in the eyes. I, Navia, will show you the true meaning of regret. โอ้โหแม่งเลยเฮ้ยโถเอ้ยคือโอ้เข้าใจในเวลเลตอย่างนึงอ่ะคือมันแบบมันสูงสุดอ่ะมันอยู่สูงสุดในชั้นศาลอ่ะมันทำอะไรไม่ได้อ่ะกฎหมายอ่ะเป็นคนที่อยู่ในกฎหมายทำไงได้วะ I'm sorry, Miss Navia. You and my father are truly alike. You keep all kinds of things in your heart and never say a word to anyone. It's not so much that you can't feel, but that you would never express anything. Oh well. In any case, everyone already knows full well the apathy of the Chief Justice. My apologies for taking my emotions out on you, Monsieur Chief Justice. Let's go, Traveler and Paimon.ที่ไม่อยากเจอในเวลเลตก็เพราะอย่างนี้นะไม่ได้กลัวแค่มีอดีตNavia, are you okay? I'm fine. เฮ้ยไม่ใช่บังเอิญแล้ว Rain. เฮ้ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว Raining. You're right. Wasn't it still sunny when we went into the building? And there shouldn't be any active trials today. How strange. Now that I think of it, on the day my father was convicted of murder, it was also raining. What is it? Did you think of something? ฟรีน่าร้องไห้อยู่หรือเปล่าเกิดขึ้นในที่ร่มหรือกลางแจ้ง Yeah, he was outside. It was uncovered and the rain could fall there. Why? Do you think the rain could have affected the crime scene? ไม่ใช่ขนาด Hasn't นั้น occurred to us before. ใจเย็น We've even expanded the search area to try to account for that, but didn't find anything of value. แต่ตอนนั้นพวกเธอยังไม่รู้ข้อมูลอย่างหนึ่ง Oh? Wait. You don't mean... เรื่องที่มนุษย์กลายเป็นน้ำได้ So you're saying that the true murderer could have been turned into water and then got washed away with the rain? Yeah. And if that's what had happened, then no one would have believed your dad, even if he explained what he saw to the authorities. I really think I found a true genius for a partner. You're completely right. How did I not connect the dots earlier? All right.
let's go to Poisson. With this new lead in mind, we'll get to the bottom of my father's case for sure. Yeah, we're gonna make progress for sure this time. Do you want to go with me now? Or do you want to head over by yourself later? แป๊บนึงมีคนจับตาดูนางอยู่ไม่เอาไปตอนนี้ดีกว่า Let's go then. ตอนแรกผมกะว่าจะไปสำรวจไอ้ที่ว่าอะไรนะอยู่ชั้นบนสุดแล้วฟูรีน่าอยู่ข้างบนผมกะว่าจะไปสำรวจที่นั่นก่อนแต่ไม่เอาปล่อยเธอไปคนเดียวไม่ได้ What ฮะพากูมานี่เฉยเลยเฮ้ยเหี้ยนกอะไรวะเนี่ยโอ้ตัวใหญ่วะ Whoa, what a huge ship! Why would a ship be anchored at a place like this? There's no need to be so surprised. While it may look like a ship, it's actually Spina di Rosula's headquarters. My father was the one who asked for it to be built like this. Perhaps our taste in exterior design is the only thing we occasionally had in common. A gigantic and glamorous ship embodies discovery, opportunity, ambition, and conquest. It symbolizes Spina di Rosula's bright and limitless future. Okay. And Paimon thought you were bluffing when you said Spina di Rosula had a glorious past. Paimon was confused why a group with such a history would live in the sewers. But now that Paimon has seen this ship for herself, she's been convinced. Well, Poisson is where Spina di Rosula began, after all. It's our main base, our home. โอ้ยเหี้ยมึงใครเนี่ย อยู่ดีๆก็โผล่เข้ากล้องไอ้ชิบหายโอเคนั่นไงมึงนะแป๊บนึงนะอะไรเนี่ยโอ้โหบอกตามตรงไม่ว่ายังไงก็สวยอ่ะขอแค่ดูเฉยๆผมอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวอะไรเนี่ยอ๋อน้ำไม่ลึกละระยะพุ่งไม่ได้ เมลุสMelus, we're back. อยู่นี่อ่ะเนี่ย Apologies for the wait, demoiselle, and our most important partners. You said before that you still had some business at the court. What brings you back to Poisson so quickly?
About that. It's because my partner here reminded me of something really important. You see, what if my father's case had something to do with water from the primordial sea? You still remember, right, Balus? On that night, it was raining? Yes, the case was quite similar to that of Mr. Linney's. Both were what you'd call impossible murders. ตัวการเบื้องหลังคือคนเดียวกันเหรอ Could you tell us a bit more about what happened before? Yeah, of course. Many years ago, something called synth began to gain popularity in Poisson. At a glance, it was a kind of drink that could excite your mood and produce many pleasant hallucinations. Wait! Didn't that guard guy who turned into water also mention that the primordial water could be used to produce some kind of potion? Yes, he did. Considering what we know now, it's almost certain that synth is created using water from the primordial sea. If you drink synth for an extended amount of time, you'll suffer many side effects, such as losing the ability to focus or control your emotions. And if you were to stop drinking it completely, you'll experience flashes of paranoia and anxiety while lacking energy to do anything. It's an extremely dangerous substance. As he oversaw Poisson, my father was compelled to put a stop to synth abuse and called for a complete ban of it. Boss's uncompromising attitude incurred the synth vendor's wrath, but no matter how much they threatened or bribed him, he refused to yield. Not only that, Boss became determined to find the mastermind behind the synth operation and put an end to the problem once and for all. Yes, but the enemy was very cunning. So he could never get anything out of the dealers, all of whom only sold the stuff and weren't privy to the rest of the operation. Recognizing that, my father decided to contact the dealers in secret and cultivate personal relationships with them. Finally, he was able to convince someone to become his informant. The man's name was Jacques. He felt greatly ashamed about his work after seeing many families destroyed by synth abuse. That night, my father hosted a banquet at his countryside estate. He planned to meet up and exchange information with Jacques over some food. แป๊บนึงนะคนชื่อจ็อกอะคนชื่อจ็อกนี่ชื่อมันไม่น่าฝรั่งเศสเท่าไหร่นะใช่ไหมชื่อจ็อกนี่ไม่น่าฝรั่งเศสนะ But then, we heard two gunshots from the courtyard. We raced to the scene and found my father, still holding a gun, and Jacques, who was already dead on the ground. อ๋อ How did that happen? Aren't they on the same side? ไอ้จ็อกมันติดยาไอ้จ็อกมันติดยาแล้วเหมือนว่าจะทำอะไรบางอย่างกับพ่อของนาเวียแล้วพ่อของนาเวียด้วยความที่ว่าน่าจะมีสกิลมั้งแย่งปืนมาจากมือมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมาเลยโดนใส่ร้ายแต่น่าใช่ทั้งหมดไหม Sounds just like Lenny's case, doesn't it? In both cases, the culprit seemed obvious, but neither appeared to have any motive at all. Looking back on it, though, I now believe the most important clue was something we all overlooked at the time. There were pieces of clothing left at the scene. โอ้มีคนละลายหายไปอ่ะ Precisely. It's all thanks to you that I made the connection now. Back then, we all just thought they were some costumes that Jacques used to disguise himself at the banquet. But, considering it now, it's almost certain that they belong to a third person at the scene. With one extra person, we'll also need to reconsider why the 2 shots were fired. ต้นปลายสาเหตุของปืน2 นัดด้วยทำไมปืนต้อง2 นัดอ่ะบุคคลที่3ใช่บุคคลที่3แล้วก็ถูกลั่นไปแล้วแป๊บนึงนะนัดหนึ่งยิงจ็อกใช่ไหมอีกนัดหนึ่งอ่ะอีกนัดหนึ่งยิงคนที่โดนละลายหายไปอ่ะยังตัดเรื่องที่ทั้ง2 คนอาจจะทะเลาะกันไม่ได้แต่ก็เป็นไปได้ว่าบุคคลที่3จะมาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันโอเคใช่ You're right. We still don't know what happened. But my intuition tells me that we're on the right track to figuring it all out.
แม่ง3 ปี I'm finally headed towards the truth. เชี่ยกว่าจะคิด Jacques ได้ was an empathetic man who was infinitely remorseful for his past actions. นี่แค่ It's 3 ปี unlikely that he turned on Boss with zero warning. อ่ะบอกไว้ก่อนเลยนะนี่แค่3 ปีเพิ่งจะมาแก้ได้โอ้โหไอ้เหี้ย10 ปีเพิ่งจะแก้ได้อ๋อใช่ไอเหตุการณ์สาวหายไปก็หลาย10 ปีแล้วคิดดูดิเพิ่งจะแก้ได้เพราะเรามา I think this third person is probably the key to the full truth. On that note, however, even though this will not please you, demoiselle, as your and your father's butler, I must still offer a word of warning. Our opponent is insidious and cruel. They are extremely difficult to deal with, and Boss has already lost his life trying to bring them to justice. Even though Spina de Rosula has lost most of its former glory, Poisson has welcomed a new time of peace, and we have been allowed to live out our lives. There is no need to follow your father's path. It would be both wise and in line with Boss's wishes to step back and give up on the case. If that's indeed what he wished for, then he should have told me that himself. Was I not the closest person to him? And yet, I was the one most kept in the dark. What was the point of him dying without sharing any of the secrets he knew? Did he manage to protect anything in the end? Synth is still here. Callus the Unfaithful is still his epithet. And Spina di Rosula is barely getting by. Nothing has changed. Did he think I'd just accept his meaningless death and live out my life just as meaninglessly? I've never accepted that. Ever. Not since that day, and certainly not now. I want to find out the real answer for everyone's sake. For the missing girls, for the victims, and for myself. คุณโค้ชถามบอกว่าเป็นตัวละครที่สวยเสียของอ่ะผมว่าก็ไม่นะนางแค่มีอดีตที่ไม่ดีผมว่านางแค่มีอดีตที่ไม่ดีแค่นั้นเองครับแล้วก็เรียกว่าไงดีอ่ะการที่แบบเจ็บช้ำหรือโกรธแค้นไอ้ในเวเลตหรืออะไรก็ตามอ่ะมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องปกติที่แบบคนจะรู้สึกอย่างนั้นเข้าใจปะผมเลยว่าตัวละครเป็นแบบนี้ก็ดีนะตัวละครเป็นแบบนี้ก็ดีอ่ะมันแบบคือตอนนี้เนื้อเรื่องของนาเวียคือแบบคือทำให้เนื้อเรื่องของเมืองนี้มันแบบมันน่าสนใจอ่ะคือตอนเนี้ยไม่มีเนื้อเรื่องของเทพน้ำเลยนะเทพน้ำแม่งกลายเป็นตัวโจ๊กอ่ะตอนเนี้ย Navia. This is indeed the best moment to act. Your partner appears to be quite reliable, and more importantly, demoiselle, I think you're also ready to take this on. มันเป็นมุกก็ผมนึกว่าคุณพูดจริงไม่รู้มาสคอตเทพน้ำแม่งไม่ใช่มาสคอตอะไรที่ผมว่าแม่งตัวตลกอ่ะบอกเลยไอ้เหี้ยทำแก้เคสได้เคสแตกแล้วแบบโอ้แม่งหน้าแตกไอ้เหี้ยหน้าตลกดี So you do know something แต่ตัวละคร else, สวย Melissa. อ่ะติดอย่างเดียว Yes, I do. In fact, even before that banquet, Boss already knew of the connection between Synth and the serial disappearances case. But what drove all the tensions to the boiling point was the revelation that you, demoiselle, had been selected as the next target to disappear. What? Boss also didn't tell you that he had been diagnosed with a rare illness. The doctors told him that he had no more than 5 years left to live. And the serial disappearances case caused him great anxiety. 5 years was nowhere near enough time to resolve this long-standing conflict. But once he passed away, all the danger would pass on to you. Knowing all of this, he decided to use one final intimidation tactic before his death. He claimed to have already gotten his hands on some key incriminating evidence for the other side, and even told some members of Spina de Rosula about the details. But as long as you remained safe, he would not share the evidence with the public. If something were to happen to you, then he and all those he told would immediately expose all they knew about Synth and the disappeared victims.
Right. So nobody would be able to get off scot-free. As we've seen, Boss's tactic has worked. Even though Boss has been gone for a long time, the other side has not tried to take Demoiselle's life. No, I don't believe it. He never appeared to look sick to me. No father wants their daughter to see them weak and haggard. Especially someone as proud as Boss. To him, dying in a duel and suffering lasting dishonor as the unfaithful was still far preferable than losing face in front of his daughter. Oh. So he chose to die in silence, so that he could protect me. I'm afraid you're not understanding this correctly, Demoiselle. What Boss wanted to hand to you was not a parasol, but a sword. If Boss's spirit could hear you telling me that you want to find the answer for the sake of everyone involved, I'm sure he'd be extremely proud. That fool. Couldn't he have just given it to me straight? No. He might have set up everything precisely because he never thought I'd be able to understand him. Is that the amount of confidence he had in me? And what if I was never able to make it to where I am now? เขาให้เธอเป็นคนเลือก Yeah. I suppose that's true. With the way he'd set things up, if I had wanted, I could have just lived out my life without a care in the world. But thankfully, he rarely talked to me about complex matters, and thus understood little of me as a person. In this case, he really didn't need to give me an easy way out. Malus, what was the key evidence that he shared with you? It's the location where synth is produced. Essentially, it's the enemy's headquarters. When he was threatening the enemy, Boss didn't share the specifics of the incriminating evidence he found. But if you want to use it against the enemy, you'll still have to take several things into consideration. Why? If we know where the place is, can't we just go storming in? You mustn't forget that we're fighting against a mysterious and dangerous organization that's been in operation for decades. There's no telling what might be lying in wait at their headquarters. We also have no idea what kind of evidence we may be able to find inside, nor what people we may be able to capture. But a single visit to their headquarters would be tantamount to a formal declaration of war. The worst case would be that we leave empty-handed, but also open ourselves up to full retaliation. Then, in that case, why not work with the Fontaine authorities? Well, you saw one of them dissolve during Mr. Linney's case. We have no idea just how thoroughly they may have been infiltrated. That's true. Seems my father really had no choice. But things are different now. It should be a lot easier to prove the other side's guilt, now that we've connected Synth with the disappearances case. You sound like you've put a lot of thought into this, Malus. I am the butler, after all. I live but to serve the boss and Demoiselle's will. I've always been willing to take on any kind of risk for your sake. But considering my relative lack of ability, I've spent my time keeping secrets, performing basic investigations, and waiting for the right time to come. Thank you for all of that, Malus. Have you discovered anything new in the past few years? Let me think. One conclusion I came to was that the enemy must be quite familiar with Spina di Rosula, or at least have an informant planted here. When I announced orders to the organization's members on Demoiselle's behalf, I used to deliberately keep a few people in the dark and observe the reactions of the synth vendors. If the vendors didn't change their plans, then the individuals informed of our orders must be innocent. If the vendors packed up and fled, however, then someone must have given them the news. After several rounds of testing and investigative tracing, I've narrowed the suspect list down to 3 people. The first is Florent, Spina di Rosula's senior advisor. Huh? Florent? Yes, surprising, isn't it?
He was one of the people Boss trusted the most, which also means that he was someone who understood Boss really well. Thanks to his position within Boss's innermost circle, he always knew our upcoming plans and could thus avoid capture this whole time. There's someone else like him too. Marcel, the head of Confrérie of Cabrières. Uncle Marcel. สมาคมการค้านี่คือ It's a guild in Poisson. Boss helped it to grow to its current size and prominence. ก็คือค In น the ไหน beginning, they were only reselling some daily goods, but now they're one of the richest guilds around with a lot of business connections in the city. So, they're like a sister organization of Spina di Rosula? Yes, you can say that. When we were fighting against the synth dealers, they provided us with plenty of support. It's a bit difficult to imagine someone using their own money to hunt down themselves. The final suspect is Thierry, the man responsible for coordinating information between Spina di Rosula and the guards. Although ใช่ the เฮียนี่ guards ปะ mostly leave us to our own devices, there are still many activities we have to report to the local authorities. Since Thierry is always in the know about our current activities, he could theoretically always plan one step ahead. I see. These are all people who I communicate with quite regularly. To think that the enemy we've been fighting against has been right next to me all along, among those I trust the most. It's almost too hard to believe. If you want to investigate them, please take every precaution to not alert the quarry. Judging from our experience, the enemy is extremely cautious. Of course. And thank you, Malus. You've provided us with a lot of great information. ใช่นั่นปะที่แม่งละลายตัวแม่งละลายใน I'm สาร just อ่ะ doing my ใช่มันปะ duty. And before I forget, proving Boss's innocence would also mean clearing him of blame in Jacques' death. After that incident, Jacques' wife and daughter were taken into the Spina's care. They still live in Poisson today. If it might help, you could also pay them a visit. I can make the necessary arrangements. Oh, thank you so much, Malus. You really are the best. A new case awaits, my dear partner. Yeah. Nice. I hope we can work together to uncover the truth and end this case once and for all. ตอนนี้เท่าไหร่นะตอนนี้1 ชั่วโมง 40โอเคยังต่อได้อีกหน่อยโอเคในคืนฝนตกเมื่อ3 ปีที่แล้วผู้เข้าร่วมงานได้ยินเสียงปืนลั่น2 นัดโอเคนอกตัวบ้านเมื่อผู้เข้าร่วมงานเลี้ยงก็มาถึงก็เห็นแคลสถืออาวุธปืนอยู่ในมือแล้วจอร์จถูกยิงเสียชีวิตผลการสืบสวนปีนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะมีบุคคลอื่นหลบหนีหลังก่อเกิดเหตุดังนั้นคาร์ลจึงถูกตัดสินว่าเป็นฆาตกรโอเคอยากเลยโทษทีเริ่มจากตรงไหนนะแป๊บนึงขอดูตรงนี้ครับแป๊บว่าละ It is settled then. Please excuse me and enjoy your conversation at your leisure. Thank you for arranging everything for us, Malus. Excuse me, miss. Do you need anything from us? เฮ้ยทำไมเด็กหน้ากันวะเป็นไรเป็นไรจ้องอะไรขนาดนั้นอะไรวะ Navia's all quiet. This isn't like her at all. อย่าไปกวนเธอดีกว่า I'm sorry that I only came to visit after all this time. After what happened, I didn't know how I was supposed to face the two of you. Ah, if it's about that, there's no need to apologize. After my husband died, Spina di Rosula sent us a lot of mora and support. I understood your guilt and apology to be genuine.
Aren't all of those things nothing compared to the loss of Jacques? I can understand the kind of pain that comes with losing a father so needlessly. You don't understand at all. I didn't know how to face you, because I didn't know what I could possibly bring as a consolation gift. I know only the full truth could bring closure to you, and to all of us. I'm sorry. I appreciate the sentiment, but you don't have to carry all that guilt. On the matter regarding my husband, my daughter and I have more or less found our answer already. Would you mind sharing it with me? I really can't believe that my father could ever bring himself to shoot Jacques. I always knew that my husband's money was earned through others' suffering. He told me countless times that if he could turn back the clock, he would never go into the synth business again. He had many regrets, and felt that he took the idea of providing for his family too literally. For the longest time, he thought Mora was everything. So when Mr. Callis came to him with a proposal, he accepted it almost immediately. He tried to be as careful as he could, but even so, he was still found out by the higher-ups. They found out about his betrayal? Papa didn't say that exactly, but Papa did tell me that I should never be ungrateful. Before he left that day, he told me that he had no choice. It was only later that I realized it was his final farewell to the two of us. มีคนสั่งจ้าไปฆ่าคารัส I don't know that for sure, but you could say that's the conclusion I eventually came to. Which is why I'm the one who should feel guilty. Callis had always taken great care of us, both when he was still alive and after he passed away. เนี่ยอย่างที่ผมคิดไว้เลยไอ้จักโอเคแต่ไอ้จักอย่างที่ผมตามที่ผมคิดไว้คือจักไม่ได้เสพไอ้เจ้าน้ำบรรพการนั่นแล้วเกิดคลั่งโอเคมีคนสั่งไปฆ่าก็โอเคก็แบบเหตุผลมันดีกว่ายกเว้นแต่ว่าจะไปเบอร์เซอร์แล้วไอ้ฆ่าไอ้จักซะงั้นแต่ด้วยความที่ว่าปืนมีอยู่2 นัดใช่ไหมอีกนัดหนึ่งไปโดนบุคคลที่3อย่างนั้นเหรออันนี้คือสิ่งที่ผมสงสัยอยู่ Even if he fired the shot that killed my husband, it was likely in self-defense. It is impossible for me to hate him for what he had done. But Mama, why is Papa still the bad guy if he did the right thing? Papa always wanted to be a good man, so why did he have to do a bad thing in the end? Well, things aren't always as they seem. You still feel like your papa was a good man, right? Yeah, Papa was a really good man. The best in the whole world. Then you should hold on to that. If a good man had to do a bad thing, then he must have had his reasons, regardless of whether he left you a parasol or a sword. He must have done so to give you a better life. Oh. Thank you จ้าเป็นคนฟันเตนไม่ใช่ everything มอ you've สแต told น me. โอเค I will definitely find the truth. The current state of things is not something I'm willing to just sit back and accept. Thank you. I'm very grateful to hear this from you. Even though your personality is quite different from your father's, your determination when you speak is really similar. You really think so? That's the first time anyone said that to me. À, อย่างที่ผมบอกไปป้องกันตัวน่าจะดึงปืนออกมาทันแล้วปืนนั้นดันลั่นออกไปและด้วยความที่ว่าปืนสมัยเนี้ยปืนสมัยนี้ในโลกเกนชินนะอย่างที่คุณเห็นอะว่าปืนของคอเรนอะคุณน่าจะเห็นปืนของคอเรนเนาะมันเป็นปืนฟินล็อกครับผมก็เลยว่าระบบเซฟตี้อะไม่น่ามีอยู่แล้ว นะยกเว้นแต่ว่ามันจะโหลดกระสุนมาอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดยังไม่ได้โหลดเข้ามาปืนมันยังไม่ทำงานหรอกจริงไหม
ผมก็เลยว่า ดึงออกมาด้วยความเพื่อป้องกันตัวแล้วก็ปืนลั่น โอเค นี่คือสิ่งที่ผมคิดไว้แล้วผมก็ผมว่าผมไอ้นี่ละคือก็เดาได้ไม่ผิดเดาได้ไม่ผิดเหมือนกัน อันนี้ถือว่าโอเคละ I'm fine. Don't worry. Let's investigate the 3 suspects next. Laurent should be nearby, and we should be able to find Thierry and Uncle Marcel in the city. I'll get myself together on the way, so please don't worry. แต่ปืนเซสนาย่ามันปืนอะไรวะ Greetings, boss. How may I be of assistance today? ปืนข้าวศิลาอีน้อง I'm sure you've heard about what happened at the Opera House. Someone got turned into water right in front of us. Yeah, I've heard. With something that dramatic, I'm sure journalists will milk it for all it's worth. And it'll be all the talk for the next several weeks. It also reminded me, on the day that the incident happened with my father, it was raining outside, and we found some clothes left at the scene. After my partner here put the dots together for me, I feel like we should try to reopen his case. Can you do me a favor and try to recall what happened that night? Let me think. Mr. Callis was feeling pretty upbeat that day. So he was drinking and bantering away with us at the table. After that, he told us that he wanted to go get some fresh air. So we let him go without thinking much of it. Who knew that we would hear 2 gunshots ring out right after? My first reaction was that Mr. Callis's life was in danger. So I grabbed my holster and made a mad dash toward the scene. But when I got there, it was already too late. Mr. Callis was standing over a dead body with a gun in his hands. All we could do was look back and forth at each other, not knowing what to say. So you also remember 2 gunshots then? Indeed. The guard said that the first shot didn't hit anyone, while the second killed Jacques. But I've never really bought that explanation. Reason being, Mr. Callis had left his gun on the table. I even made sure to confirm that before running to the scene. But according to the guards, that doesn't mean he couldn't have had other guns on his person. About the clothes left at the scene that you mentioned, do you think there was a third person there who was turned into water? เป็นไปได้ At least from our perspective, my father had no reason to kill. So he would also have no reason to bring an extra gun with him. The gun he was holding probably belonged to Jacques, or a third person on the scene. Yeah, that makes a lot of sense. So you're saying Mr. Callis ended up with the gun because he seized it from one of the other guys? But hold on. If that's what had happened, then why didn't he share the truth with any of us? He didn't even want to face the Oratrice machine, and chose instead to prove his honor in a duel. Did he lose all faith in the courts after seeing someone dissolve right in front of his eyes? About that, Malus told me a thing or two. So, I think I can understand why he committed to the duel. I'll tell you everything once the whole truth has been revealed. I understand. Then I'll leave Mr. Callis's honor in your hands, boss. And if I may just say one more thing, the whole Callis the Unfaithful epithet has been a thorn in my side since the day it was invented. Many people have laughed at me for still calling him Mr. Callis, even after so many years have passed. But it was Mr. Callis's trust that allowed me to rise through the ranks of Spina di Rosula and live the life I lead today. No matter what others might say, he'll always be the man I respect the most. And he'll always be my boss. Don't worry. I will definitely find the truth. You and all our other comrades at the Spina deserve to know the truth as well.
โอเคโอ้ยผมว่าผมน่าจะอยู่ต่อได้อีกนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวผมว่าผมเก็บหลักฐานทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะผมต้องต่อจากนี้ผมน่าจะไม่ไหวละ เหนื่อยละเริ่มเหนื่อยละโอเคแต่สนุกนะแต่พอตามตรงสนุกว่ะให้มันได้อย่างงี้ดิวะ Hey, Thierry, it's me. อ๋อคนละคนสินะ Oh, now, what brings you here, Miss Navia? I've heard that you made quite the name for yourself at the Opera House. Oh, so you've caught news of that already. Oh, okay. Hey, I'm also a member of the guards, you know. The way you make it sound, people would think I was sent off to Poisson because I had done something wrong. Are you sure there isn't a little bit of truth in that? Under normal circumstances, shouldn't you have been called back to the city already? Where I work is really up to me. Let's just say I enjoy the ambiance of Poisson. Callis did a fantastic job running the town, building Spina di Rosula from the ground up and clearing many obstructions in my way. It would be next to impossible for me to find a similarly easy but high-paying job in the city. Anyway, enough chit-chat. Are these two friends of yours? You, here for some formal business? แป๊บนึงนะมึงยังไม่รู้จักกูเหรอ These two are my partners. What happened at the Opera House made us realize that Linny's case and my father's may be related. We're trying to reinvestigate the details of my father's old case. Ah, I get it. You think there might be more to the case now that we know people can be dissolved into water, right? I was also flabbergasted when I first heard of it. If you want to go through the original files from your father's case, I can help you look for them. That'd be much appreciated. Thank you. Actually, I have another question. Do you have the authority to dispatch Gardamex? Of course. Without them, I couldn't possibly handle Poisson on my own. Why do you ask? We definitely can't use them to forcefully get more evidence for your father's case. เฮ้ยแป๊บนึงนะน้ำเสียงมึงแปลกๆนะคือผมแค่ฟังเฉยๆอะแต่น้ำเสียงมึงแปลกมากเลยเอาจริง Well, you see, just recently, แล้วความมั่นใจมึงอะเยอะมาก we were attacked by a horde of unnumbered Gardamex in the city. So, if you hypothetically wanted to do something against me, all you would need to do is get rid of the mecha serial numbers and send them after me. Then you think too highly of my abilities. Dispatching mecha is very different from controlling them. If I had to make an analogy, when you order a dish, the chef will make it for you. You can ask the chef to cook, but not to massage your shoulders or carry your baggage. If you try to make unreasonable demands, the chef would just think you're out of your mind and ignore you completely. The same goes for me มี and แต่ค my นรวยเท่านั้นแหละ gardeners. ที่จะซื้อหุ่นมาใช้ได้ Removing a serial number is also not as easy as you might think. There are a lot of complex steps to it, and it's almost impossible to keep it a secret. So I can promise you, those mecha were definitely private units. They're certainly not cheap. So, whoever their owner is must be super rich, powerful, or both. Now that you mention it, though, being in the synth business would definitely be profitable enough to afford this. ก็จริง Oh, then you're officially in the clear, Thierry. อะไร Oh, thank you for the vote เฮ้ย of confidence. อย่า Navia. นะ Jokes aside, I'd like to wish you all the best with your investigation. I'll be staying in the city for a little while, so just come find me if you need any support from the guards. พ้นข้อสงสัย
ก็ไม่ใช่ว่าจะทำงานราชการแล้วไม่รวยเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ยก็พวกมึงเป็นขนาดนี้แล้วพวกมึงมีงานถึงขนาดนี้แล้วก็กูก็ไม่ไว้ใจมึงอยู่ดีอะ ไม่ไว้ใจมึงอยู่ดีเว้ยแม่โอเคคนสุดท้ายใช่ไหมมาร์เซลมาหาคนสุดท้ายกันไหวอีกนิดอยู่ได้อีกนิดอยู่ได้อีกนิดร่างกายฉันจะไปแล้วผู้หญิง Hello. How may I help you? อ๋อตกใจหมดไอ้เหี้ย I'm here คุณ to นึก see ว่าตัวจ Marcel. ริง Could you please let him know? You can just say Navia's looking for him. Sure. I will let him know right away. หลังจากแจ้งให้มันกูใกล้จบแล้วนะหรอเอาจริงเหรอเฮ้ยแป๊บนึงนะผมเล่นได้2 ชั่วโมงเองใกล้จบแล้วจริงเหรอเฮ้ยขอให้จริงนะผมไม่นี่นะผมใจสั่นแล้วอะรับทราบกรุณาเราสักครู่หลังจากเราอะไรว่าส่งคนเนี้ยไปบอกไหมเว้ยนาเวียมาใช่ไหมนาเวียมาสักพักหนึ่งแม่งถีบประตูออกมาแล้ววิ่งออกไป คือมากลางเรื่องแล้วใช่อ่ะกลางเรื่องแล้วอ่ะ Navia, hello. Sorry to keep you waiting. I'm not as young as I used to be, so my legs are giving out a bit. Oh, it's all right, Uncle Marcel. There's no need to stress. อ๋อไม่น่า I ถึงเรียก just ลุง wanted to talk to you briefly about ก็ไม่ what นึกว่าจะ happened แก่ in the ขนาด Opera นี้ House. I'm sure you saw everything too, right? Yes, I've never seen anything so strange. Oh, you were at the Opera House too? That's right. I went there with Navia to see the magic show. Who knew it would turn into a whole murder mystery? I also witnessed your marvelous sleuthing work. Quite impressive. To beat the Hydro Archon at her own game on her own turf, I can already imagine everyone in Fontaine discussing your exploits over a few glasses of wine. เจ็ดโด Paimon doesn't want to become the talk of drunkards. Apologies. It's just how Fontaine is as a nation. Everyone loves drama and theatrics. Uncle Marcel, you've also noticed that other thing, right? The fact that humans can dissolve in water? Yes, I was reminded of your father's case right away. Is that what you're investigating now? Exactly. I still don't have much solid proof, but I can sense that the other side has already begun to act. Oh, and what makes you say that? We were attacked on Araneus by some unnumbered Gardamex. And there was also an attempt to get me to drink water from the primordial sea. If not for the vigilance of my partner, I probably wouldn't even be here talking to you right now. Oh, you're giving us too much credit. Wasn't it you who protected us? มาสวย It seems things are heating up again. ไม่ได้มองมาเลย The ผ peace ม that Callus sought so dearly will soon become a thing of the past. But rest assured, Navia, Poisson will always remain a safe haven for you. If you're scared, you can always return there. If anyone dares to lay their hands on you there, the Confrérie of Cabrières will use its funds to the last Mora to bring them to justice. Thank you, Uncle Marcel. But I don't intend to go into hiding. I'm going to strike while the iron's hot. Do you have any new thoughts on my father's case? About that. Sorry, my age is catching up with me, so it'll take me a while to recall my memory. The Confrérie was responsible for that banquet, so I was out and about the whole time making sure things were running smoothly. I didn't even have the time to drink with the guests. Then I heard the sound of a gunshot, and the rest was history. Oh, it's okay. No need to push yourself. We'll ask around some more. See if there are any valuable clues elsewhere. Sounds good. Just let me know if you ever need more. อ้าว อ๋อ My wealth เอา comes เงิน from มาจาก Callus's ลุงคนเนี้ยเหรอ patronage and support. I'll spend however much it takes to clear his name.
โอเคจับพิรุธได้ยังเอ่ยมึงอายุเท่าไหร่ก็โอ้ยผมคิดอะไรไม่ออกอะคุณคือผมเพลียแค่นั้นแหละแต่ก็เมื่อตะเกียผมรู้สึกว่าไอ้ลุงเนี่ยมันแบบมันจะจำไม่ได้ขนาดนั้นเลยอ่ะคือมึงจำได้ว่ามึงต้องทำงานยังไงมึงจำได้ว่ามึงแบบวิธีการทำงานของมึงเป็นยังไงขั้นตอนการทำงานมึงเป็นยังไงมึงทำมึงแบบมึงรักษาเงินยังไงมึงเก็บเงินยังไงแต่มึงจำสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้ามึงไม่ได้เงี้ยเหรอ None of them sounded particularly suspicious. ทั้งสองคนไม่มีปัญหาอะไรนะ I suppose that's to be expected, though. If a single conversation's all that's needed to find them out, then my father wouldn't have needed to investigate the case for so many years. Anyway, even though we didn't make a breakthrough, let's still compile what we were able to find. ก็คุณบอกว่า4 ชั่วโมงอ่ะผมก็นึกว่ามันจะยาวขนาดนั้นไงผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะหั่นออกเป็น2 พาร์ทละกันโอ้ยตายถ้าอย่างนั้นผมก็ไม่มั่นใจอะดิว่ามันจะกี่ชั่วโมงอ่ะโอ้ไม่ควรตัดไปต่อวันอื่นนะตายแล้วผมจะทำยังไงล่ะเนี่ยBut where should we start? ในจุดแจ้งของจัก You're right. Flora mentioned that Callus probably only ended up with the gun because of circumstance. That makes sense. According to Jacques' family members, he already told them that he had been discovered and that he had no choice before he left home that day. เราขาดใครวะเนี่ย If I had to guess, he probably received an order from the synth boss to kill my father. Had he refused, he and his family's lives would have been forfeit. So, Jacques fired the first shot? ฉันรู้สึกว่าลงมือไปก็ไร้ประโยชน์ Oh? And why is that? ถ้าฆ่าคารัสเขาจะไม่ตายเหรอถ้าฆ่าคารัสแล้วครอบครัวเขาจะปลอดภัยเหรอOoh, that's a good point. Jacques probably already knew that he was just being used as a tool for murder. And once he had completed his mission, he'd be of no more use to his boss. ใช่ So, what would make more sense from his perspective would be to turn his back on the order and seek protection from my father. บุคคลที่3เป็นตัวการทำให้สถานการณ์แย่ลง Makes sense. But without evidence, that's still just a theory. Besides Jacques, the attack from the Gardamex has been bothering me quite a bit as well. It's obvious that our enemy has become more antsy after the secret of the primordial seawater was revealed. Do you think he knew, even then, that we'd follow this lead to the end? Given everything that's happened since, it's quite possible. But who among the 3 suspects would have the ability to control privately owned Gardamex? สามารถควบคุมสามารถควบคุมหุ่นรักษาการส่วนตัวได้อะสามารถควบคุมผมรู้สึกว่ามาเซลอ่ะมีโอกาสที่สุดเพราะว่ามันรวยไง Uncle Marcel? My father did really trust him. And they worked together on a large number of projects. Maybe that's how he got to know Jacques. And with funds from the Confrérie, he could also afford a large number of Gardamex. ใช่ Still really hard for me to imagine, though. After all, Uncle Marcel has been around since I was just a child. Also, wouldn't this mean he has been spending a whole lot of mora and energy to fight his own synth business? จะเป็นคนอื่นเหรอ Voluntary Thierry, you say? Huh. It is possible that he's figured out a way to convert the Gardamex for personal use. But I didn't feel like he was lying when he was talking to us about the mecha.
I also don't think he'd be able to keep that kind of tampering under wraps. Yeah, had he actually tampered with the mecha, we'd be able to prove it with a simple check of the guard's inventory. If the mecha were taken from the guards, it should be pretty easy to find out when and how that happened. หรือจะเป็นคนอื่นจริงเหรอฟลอเรนน่ะ Florent? It is true that he was closest to my father, and thus had the best chance of learning about his dealings with Jacques. อ๋อไอคนแรกสุดใช่ไหมไอที่ว่ามันจงรักภักดีกับพ่อใช่ไหมจงรักภักดีกับพ่อนาเวียใช่ไหมตอนแรกผมก็สงสัยมันนะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันอวยเกินรู้สึกว่ามันอวยพ่อมันเกินไปมันมีโกหกหน้าตายก็มีBut as Spina di Rosula's advisor, his work mostly deals with personnel and security, so he shouldn't have much means when it comes to finances. So you're saying he's too broke to afford a mecha army? Exactly. He can't. And even if he could, I don't think he would be able to dispatch a whole group so quickly. Who could it be? ฉันคิดว่าสรุปแล้วคือใครอ่ะงั้นตอนนี้คิดว่าใครผมรู้สึกว่าไอเนี่ยอวยเกินอวยเกินไปแล้วก็อันนี้ไม่ใช่แค่แบบเรื่องออกแบบดีไซน์หรืออะไรนะผมรู้สึกว่าการแต่งตัวของมันอะก็ไม่ได้จนอย่างที่คิดนะเข้าใจปะไอเนี่ยผมสงสัยตั้งแต่เราเริ่มพูดกันมาแล้วที่สองคือเทอรี่นิสัยการพูดผมติดแค่นิสัยการพูดกับท่าทางของมันรู้สึกว่ามั่นใจเกินเหตุและด้วยความที่ว่ามันเป็นผู้รักษาการอยู่แล้วก็เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์จริงไหมแล้วเรื่องอะไรที่จะคุมได้แล้วไม่เอาไปใช้งานต่อมาร์เซลผมติดแค่อย่างเดียวคือเขาจำเหตุการณ์ไม่ได้เขาจำได้แค่ว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นจริงแต่เดี๋ยวนะคือมึงจะจำอะไรไม่ได้เลยเหรอแล้วอีกอย่างหนึ่งเงินหนาเป็นบุคคลที่เงินหนาที่สุดตั้งแต่เราคุยกันมาคนที่สงสัยที่สุดในตอนเนี้ยผมยกไอ้นี่ก่อนเลยผมยกคนนี้ก่อนแต่ด้วยความที่ว่าผมเลือกมาเซลก่อนเพราะว่ามันใกล้เคียงที่สุดด้วยความที่ว่าเงินเยอะมีสิทธิ์ที่จะซื้อหุ่นตัวนั้นและเอามาใช้เล่นงานเราก็ได้ส่วนตัวนี้มีอำนาจในการสั่งการหุ่นเข้าใจปะสองคนเนี้ยมีอำนาจเว้ยแต่ใช้อำนาจที่ผิดหรือใช้อำนาจผิดหรือใช้อำนาจถูกไอเนี้ยน่าสงสัยสุดเลยว่ามึงไม่มีมนทินเลยแม้แต่นิดเดียวมึงถ้าไม่มีมนทินเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วด้วยความที่ว่ามึงรู้เหตุการณ์ว่ามีการเช็คปืนแล้วเรียบร้อยมีการใช้อาวุธแล้วเรียบร้อยว่าแต่ละคนไม่มีการเอาอาวุธเข้าไปในงานแต่ทำไมถึงหลวมทำไมถึงกาดหลวมแล้วจักเอาปืนเข้ามาได้ยังไงแล้วบุคคลที่3เข้ามาแทรกแซงได้ยังไงก่อนแล้วคนในงานไอเนี้ยคือผู้จัดการเลี้ยงเห็นไหมไอนี่คือผู้จัดการเลี้ยงส่วนนี้คือ security ฉะนั้น2คนเนี้ยน่าจะเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงไม่มากก็น้อยส่วนนี้เนี่ยไอนี่เป็นสมาชิกใช่ไหมเป็นสมาชิกใช่ไหมถ้าเป็นสมาชิกเขาอยู่ในงานเลี้ยงด้วยสุดๆคนนี้แม่งสุดๆเลยโอเคกูเลือกมึงก็ได้ดวลสรุปไปหน่อยผมดวลสรุปไปหน่อยดูจากการรักษาหุ่นแล้วเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เท่าไหร่จริงเหรอจากการรักษาหุ่นเป็นไปไม่ได้เหรอถามจริงดูจากการรักษาหุ่นใช่ไหมรักษาหุ่นเงินหนาก็เกี่ยวนี่ใช่ไหมผมว่าเงินหนาก็เกี่ยวนะเว้ยโอเคไปผมเริ่มมาเซลแล้วนะ You know จริงใช่ไหม If you think everything through Uncle Marcel is indeed the most suspicious of them all เนี่ยเห็นไหม
ก็นั่นแหละกูพูดอะไรไปก็นั่นแหละเพราะตอนเนี้ยกู โอเค Could we be missing other suspects? Malus didn't know about the people turning into water thing when he narrowed it down to these three, did he? Malus has always been very reliable, and his judgment of others' trustworthiness has been fair and well considered. When he laid out his case for the three, the rationale he gave me made a lot of sense as well. The suspect is knowledgeable about the Spina's internal affairs, has the means to dispatch Mecha to assassinate us, and possesses significant intellect and foresight. Even if I don't want to believe it, I'm starting to see how things could all tie back to Uncle Marcel. อย่างไรเขาเป็นคนคุ้นเคยของเธอนี่ Well, we still have another trump card on top of all the theorizing and speculating. ที่ตั้งโรงผลิตซิน Yes, Malus did say that charging straight in there would be extremely risky, but we don't have any other options right now. We need far more solid proof before we can hope to go charging in on our enemy. Navia, here you are. Oh, I've been looking for you. อ้าวเดี๋ยวนะไอคนที่วิ่งอยู่ข้างล่างนี่คือมึงเหรอเมื่อกี้ผมกะจะไม่ทักกันเนี่ยไอตรงข้างน้ำตกอ่ะว่าแบบใช่มันเปล่าวะตอนแรกแบบมองเฉยๆแต่แบบไม่น่าใช่มันมั้งก็เลยไม่พูดขึ้นมาอ๋อนี่คือมึงเหรอเนี่ย Huh? Are you the guy from the guards? ว่าไง Did something happen? Yeah. News came from Irenaeus just after you left. We've got another trial on our hands. Wasn't that place built specifically for holding trials? What's so newsworthy about this one? I know. But they said the person they're putting on trial is a Fatui harbinger called Tartaglia. ไอ้ชายทำอะไรของมึง What? Is that someone you know? Yeah, we know him. Maybe even a little too well. Well, he's been accused of being the true culprit behind the serial disappearances case. It's absurd, don't you think? Wait, how? None of our investigations have had anything to do with him. That's what I thought was strange about it, so I came to tell you the news right away. If the charge against him stands, then it'll be next to impossible to get the guards to support any of our planned investigations. Right, because they'll think they've already found the culprit. Yeah, and it'll be a lot harder then to clear Mr. Callus's name. I understand. Well, partner, what do you think we should do? We still haven't found any conclusive evidence. แยกกันทำงานเถอะ Huh? Split up? What do you mean? ฉันไปเกาะเธอไปเกาะอิรินเยสเองเดี๋ยวฉันไปที่นั่นโอเค Just as expected of my partner. Since this is a trial about the serial disappearances case, the culprit's attention will be focused on Irenaeus, leaving his home base wide open. You're right. This is our best opportunity. All right then, let's do this. I'll stall them at the Opera House and charge Marcel as the true culprit. Okay. I won't have any chance of making that charge stick, though, unless we find more evidence. It'll be up to you to make it back in time and hand the decisive evidence to me. วางใจได้เลย We'll help you, just like you helped us in Linny's trial. Demoiselle, please allow us to accompany you. I'm ready. Ah, Malus, Silver, when did you two get here? We heard that you'll be leaving Poisson and figured that you might require our assistance. It's our hope that your confidence will be bolstered with the two of us by your side. เข้าสู่ช่วงท้ายละ Thank you so much. Then, let's make haste for Irenaeus. Paimon, Traveler, I'll see you at the Opera House. แม่งผมก็คิดอยู่ในหัวอยู่ว่าไอฉากที่ไอชายไปอยู่ในชั้นศาลนี่คือแม่งฉากไหนวะโอเคก็ช่วงสุดท้ายเลยเนาะการวิเคราะห์ผู้ต้องสงสัยเมื่อนำข้อมูลเกี่ยวกับหุ่นรักษาที่ได้มาได้รวม
กับการตรวจสอบก่อนหน้านี้ตอนนี้สันนิษฐานได้ว่าคนที่สามารถครอบครองหุ่นเป็นจำนวนมากเป็นการส่วนตัวกับทำธุรกิจกับซินได้อย่างไร้ร่องรอยนั้นมีแค่มาเซลเท่านั้นมันเป็นคนรอบคอบด้วยแล้วก็เงินหนาด้วย We should also get going. แม่ง The location has already been marked on the map, so let's head over. Huh. According to Malusa's info, the synth production base is underwater. Let's go and try to find the entrance. น้ำเดี๋ยวนะ underwater เหรอใต้น้ำเหรอแม่ระบบใต้น้ำไม่ได้ไปทำมาอวยซะด้วยทำมาให้กูกูไปแล้วหน้ากูใต้น้ำเหรอลึกแค่ไหน What ฮะ Finally found it. Huh. So this is the entrance that leads to the synth production base. It sure doesn't seem out of the ordinary at all. สิ่งที่ไม่ธรรมดาน่าจะอยู่ข้างในแหละ You're right. An important place like this is bound to have a ton of protective measures and mechanisms. Navia's probably arguing up a storm right now to stall for us. It would appear that I must repeat my question again, Mr. Tartaglia. Do you accept the charge that you are the true culprit behind the serial disappearances case? To be perfectly honest, I don't understand your country's complicated court system, or the reason why I'm being charged with something I've never even heard of. However, I did hear that people who have been charged can choose to participate in a duel to clear their name. Is that right? In which case, as long as I accept the charge, I can have an all-out fight with that champion duelist Clorent, right? เดี๋ยวแป๊บนึงนะมึงมาเพื่อแค่นี้นะ offers I've ever received. โอ้ยเหี้ยโคตรเหี้ยเลย When I privately sparred with her last time, she was obviously holding back. Real disappointing. Hey, don't you understand? You're currently the prime suspect for a major case. This isn't the place for you to be looking for fights. Oh? Sounds like the Hydro Archon wants to lecture me on the ways of the Opera House. Then why don't you duel me too? I'm the kind of student that learns best in the heat of battle. โฮ้ยเหี้ยหุยเหี้ยหุยไอ้ชายแม่งยัง What I meant. ไอ้เหี้ย It would appear that communication ไอ้ชายแม่งโคตรเก๋าเหี้ย We have made very little progress. In that case, let me explain everything from the very beginning again. The goal of this trial is to determine the culprit behind the serial disappearances case. That case had nothing to do with him. You've got the wrong man. Huh? What's going on? Why is she interjecting again? I told you it couldn't be one of the Fatui harbingers. เทก็เทมา Miss สู้กัน Navia, this is the second time you've interrupted the court proceedings. I only tolerated your behavior last time because you were able to provide the court with a key eyewitness. แป๊บนึงนะถ้าเกิดแบบคือเรื่องว่าไงเดียสถานการณ์ไอ้ชายเมื่อกี้นะคืออะไรรู้ป่ะแบบแล้วไอ้คนที่อยู่ข้างๆคุณอ่ะมันออมมือผมอ่ะสู้หน้าเบื่อไปอ่ะคือเทพน้ำมาลุยไหมครับอะไรงี้เทพเหรอมึงเข้ามา But that was an exception rather than standard court protocol. I can very well charge you with contempt of court for your interjections. Oh, please. Did you ever think I had any respect for this place's pointless theatrics? We can put that discussion aside for now. I'm not here to argue with you. I'm here to charge the true culprit behind the serial disappearances case. And if my charges prove true, then Tartaglia here will be proven innocent by default, correct? Oh, a young lady has charged in and offered to clear my name. How fascinating. Well, I'd gotten half bored to death by all these rules and procedures anyway, so I'll take you up on that offer. So, Your Honor,
Is there nothing else for me to do now? You may take a seat for now in the audience, but that doesn't mean the suspicions against you have been lifted. Now then, Miss Navia, who is the person you would like to charge instead? That person is... โอ้โอ้อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ ว้าว Marcel, the head of Confrérie of Cabrières. Huh? What confrérie? Never heard of them in my life. I've heard of them, but weren't they Spina di Rosula's sister organization? Oh, is this going to be a friends to enemies type situation? Please let me remind you, Miss Navia, that charging someone is an incredibly serious matter. Committing to the charge also means taking on the legal responsibilities associated with it. And if the charge fails, depending on the circumstances, you may also be charged with the crime of making a false accusation. Knowing this, do you still wish to charge this man? Yes, I do. In that case, I declare the charge to be valid. Miss Navia and attorneys, please take your places on the court. Members of the guards, please contact Mr. Marcel right away so that he may stand trial. Objection, take that. Mr. Marcel, you will not require an attorney. Is that correct? Apologies. It all just happened so quickly. I still haven't figured out what's going on. I think an attorney won't be necessary. This is probably just a misunderstanding between me and Navia. Very well. In that case, since both sides have now arrived, Miss Navia, please present your charges. I would like to take everyone back to 3 years ago, to the case of Callus the Unfaithful. Only through elucidating what really happened in that case can we connect all the dots for the serial disappearances case. Navia, do you really think that I was the one who killed your father? Come on, why would I do that? Callus was my benefactor, and remember both you and I only ran to the scene when we heard the sound of a gun. If that's enough to make me a suspect, wouldn't that make everyone at that banquet a suspect as well? I think there's no point in getting into the specifics right now. The audience doesn't even have the big picture yet. Even I'm struggling to remember some details of that case. หุบปากมึงไปเลย ไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยตั้งแต่กูเล่นเกนชินมากูไม่เคยเห็นเทพกูไม่เคยพูดกับเทพองค์ไหนแบบเนี้ยไอ้เหี้ยมึงหุบปากไปเลย Exactly correct, Your Honor. I must refresh everyone's memory about that case before I can explain my charge and reasoning. I see. In which case, I will recount the findings about that case as originally recorded by Maison Gardiennage. Oh. Huh? On the day of the murder, Spina di Rosula hosted a large banquet in a countryside estate owned by the Confrérie of Cabrières. During the banquet, all attending guests heard 2 gunshots from the courtyard. When the guests arrived at the scene, they found the primary suspect, Callus, holding a gun, while his acquaintance, Jacques, lay dead from a gunshot wound. The guards' investigation did not recover any other firearms from the scene. As a result, they concluded that the suspect's first shot must have missed, while the second must have taken Jacques' life. The suspect did not dispute this conclusion, and also declined to defend himself in court. Instead, he chose to prove his innocence through a duel. Callus was defeated by champion duelist Clarand in the ensuing duel, and soon succumbed to the injuries. These are the known facts about the case. The one with the motive to kill was Jacques, not my father. And even so, Jacques still had no reason to pull the trigger. In truth, the third person shot Jacques first, and was shot in turn by my father when my father seized the gun from him. After that, the true culprit turned the third person into water, erasing all traces of him from the scene. Thank you for the summary, Your Honor.
Of course, the guard's conclusion appeared quite sensible to us at the time. However, we should revisit the case now that we've gained new information about the abilities of water from the primordial เรื่อง sea. เกิดขึ้นจริงใช่1 กับ 5 1 กับ 5คือเรื่องเกิดขึ้นจริงงานเรื่องคฤหาสน์สมาคมแคบิโรโอเคเสียงปืน2 นัดลงมือป้องกันตัวแต่ไม่เลือกเอฟเฟกต์ The testimony of the victim's family confirms that Jacques had thoughts of assassinating Callus when he set out for the banquet. However, in the end he reconsidered, and instead shared everything with Callus, hoping to seek the latter's protection. Unfortunately for Jacques, the true culprit had already considered this possibility, and had sent out another assassin. Okay. เกิดเหตุหลักฐานมัดตัวฮะบุคคลอื่นหลบหนี This assassin first shot Jacques, then turned to shoot Callus, only for Callus to wrestle the gun from him and kill him instead. กระสุนนัดแรกของผู้ต้องสงสัยพลาดเป้านัดที่2ทำให้จอร์จเสียชีวิตข้อสันนิษฐานตั้งแต่สมมติว่าไม่มีบุคคลที่3เกิดขึ้นในที่เกิดเหตุ A pile of clothing was found at the scene. The guards once believed they were used by Jacques as a costume to disguise himself. But now, it is clear that the clothes were proof that there was a third person at the scene, and that they were turned into water after committing the murder. Since it was raining that day, the culprit was confident that they could use the rain to wash away all traces of their dissolved accomplice. Realizing this, the true culprit caused the hired assassin to dissolve into water, leading everyone to believe Callus was responsible for Jacques' murder. This is the true version of events. So that's what happened. Wait, you're telling me something as dangerous as water from the primordial sea has been used for all these years? What a great theory. It also explains Callus's and Jacques' respective motives. I guess they didn't shoot each other after all. Mr. Marcel, you are the one being charged with the crime. You should provide a rebuttal if you wish to prove your innocence. But I think I agree with everything Navia just said. In fact, there was nothing in her speech that directly implicated me. Then, may I ask some questions? In my opinion, we primarily need to determine two things. One, do you have the evidence to back up your claims? พ่อนาเวียควรเป็น playable character นะไม่น่าชิงตายไปก่อนดูจากการออกแบบดีไซน์ตัวละครแล้วน่าเล่นนะ I'm afraid not. น่าเป็นตัวละคร At เล่ least น not at this very moment. If you don't have any evidence, you should just go home. หุบปากมึง I ไป may not have the evidence with me, but I know where I could go to collect it. If we look up the deserted clothes against a record of people who went missing around the same time, we should be able to find a match. Considering the serial disappearances case, the guards probably kept careful records of all missing persons from around that time, regardless of age or gender. That makes sense to me. Monsieur Neuvillette, I would consider this to be a reasonable investigative direction. Why do I feel like Farina's acting a little differently today? Embarrassing herself again? She's become
more diligent after charging an innocent citizen in the last trial. My second question has to do with the ensuing duel. If the truth is indeed as you described, then why didn't Mr. Callus explain himself in court? If he had testified that a person had been dissolved, he could have at least mounted a defense. I've thought about this too, and the answer is actually pretty simple. He felt there were things that were more important to him. The dissolving power of water from the primordial sea is an important secret for the true culprit of the serial disappearances case. My father could have exposed it for all to see, but he chose to take it to the grave. At that time, Spina di Rosula was in dire straits, and his reputation had already been shattered. He had no guarantee that going forward with the truth would allow the culprit to be brought to justice. What was certain, however, was that it would paint a gigantic target on my back. Boss once told me that Demoiselle had already been selected as the next target of the serial disappearances case. What? If the secret had gotten out, the culprit would have fought an all-out war with Espina right there and then. I wouldn't have been the only one in danger. All of us would have stood to lose our lives. Of course, the guards might eventually figure out the truth of the matter and determine that we were in the right. But what good would that do? How can a hollow verdict protect anyone? Had this opera house ever given my father any kind of confidence in its brand of justice, Spina di Rosula would have had no reason to exist. But by staying silent, we retain the ability to deter our opponents and continue the stalemate. I was able to become Spina di Rosula's president, which made me harder to target, as well as giving me more time to grow and learn. And once I have figured out the truth and stepped up to the challenge, I will do what this opera house cannot, and restore my father's truth and honor back to him. So, you mean to say, your father intended to die in the duelist's ring? That's right. Do you have any proof? Of course. All you need is to ask his opponent, Clarand. I don't need your apology, your guilt, or your support from the shadows. You don't have to do anything for my sake. But since he entrusted his will to you, Clarand, you should tell us the truth about his sacrifice. So, during the duel, did you believe that Callus was intending to die? Yes, I did. As a champion duelist, I've fought many battles and taken a countless number of dishonored lives. In my line of work, I've seen all kinds of people give their all for the faintest hope to continue living. Some were determined, others passionate, and some even manic and twisted. Just one look and I can tell if a duelist is hoping to live or if they're looking to die. I hereby swear on my name and honor as a champion duelist that Mr. Callus never intended to leave the ring alive. Since that's your testimony, I have no more questions. It appears there really are good grounds to reopen this case. I concur. However, Miss Navia, you still have not explained the link between your father's case and the serial disappearances case. Right? What she said was fascinating, but kind of beside the point. Wait, weren't they just talking about the serial disappearances case? Of course, Your Honor. The two cases are connected via a matter of timing. In my father's case, the culprit intended to kill both Jacques and Callus. As a result, they planned to act after hearing 2 gunshots. And at the end of Linny's trial, the culprit also only dissolved the victim in front of everyone because they realized they were at risk of being identified. The culprit could only time their actions so precisely if they were already at the scene. Coincidentally, Marcel attended both the banquet and the trial. So that's why you suspected me. Even after hearing your reasoning, I still can't help but find it a little preposterous. I'm used to it, though. You've always been an impulsive and sentimental child, Navia. It's one of your most endearing traits.
No need to appeal to pathos. I won't try to refute your points one by one, but even if everything you just said was true, can you prove that I was the only person present at both events? On top of that, does a person have to be physically present to control the timing? Can't someone remotely monitor the place? Don't know what you can say to that. I know that even with that, you might still think you can reduce the list of suspects with some further investigations until I'm the only one left on the list. Alas, who won't feel at least a little hurt by an accusation of murder from a girl you see as your own daughter? But if I were to dismiss this completely, you'd also think I'm not being considerate of your feelings. เมื่อตะกี้แม่งพูดได้แบบอย่าตีหน้าซื่อนะมึงอะ Do you know what the อย่า biggest ตีหน้าซื่อให้มากนะมึง I suppose you're gonna tell me anyways. It's timing again. I'm a businessman by trade. From that standpoint, there's no reason for me to kidnap young women. It's a high-risk action with nothing to gain. In addition, I left my home in Snezhnaya when I was young to come to Poisson and work in some trade. My business only thrived when I received Callus's patronage. But the disappearances began before I ever stepped foot in Fontaine. จริงเหรอ I do เหรอวะ apologize, Demoiselle. This was my mistake. เอาจริงเหรอ It's not your fault. I'm sure he had come prepared. มึงก็แค่ Is สาร there ต่อเปล่าวะ anything else you'd like to say? Would you like to check the date of my first business license against the first known case of the serial disappearance? เฮ้ยแต่น้ำเสียงมึงเมื่อตะกี้คืออะไรก่อน น้ำเสียงมึงเมื่อตะกี้คืออะไรก่อน เมื่อตะกี้แม่งแบบแม่งพูดแบบแม่งพูดท้าทายเลยนะว่าแล้วยังจะมีอะไรพูดอีกไหมไอ้เหี้ยดูมันไอ้สัตว์มาจากเซสนายาใช่มึงมาจากเซสนายาแล้วไงอ่ะแล้วถ้าเกิดมึงชอบกับการกระทำไอ้อะไรวะไอ้การหายตัวไปของหญิงสาวไอ้พวกเนี้ยมึงก็สารต่อได้มึงสารต่อจากไอ้ฆาตกรโรคจิตนี่ก็ได้ You can also take a look at my border entry records, or ask my friends and family when I left Snezhnaya for the first time. Could those records and testimonies do something to appease the unspeakable anguish in your heart? Seems like she got the wrong guy. At this rate, Navia will be convicted for falsely accusing him. I think you've done a superb job of dissecting your father's feelings as he neared the end of his life. But aren't you going against all of his wishes and expectations right now? He wished for you to become more rational, collected, and conscientious, instead of dwelling only on your own feelings. Once you've learned to be more considerate of others' feelings, ใช่ and แล้ว to ขึ้น stop เสียงทำ rushing ไมก่อน headlong into things, you'd have met most of his expectations. คือแป๊บหนึ่งนะคือกูเป็นหลานมึงจริงไหมกูเป็นหลานมึงคือกูกล่าวหาผิดใช่คือมันถึงขั้นกฎหมายเว้ยแล้วมันก็ต้องขึ้นเสียงแต่นี่มึงใส่อารมณ์กูไม่หยุดเลยกูยังไม่ได้ยิงเลยกูยังไม่ได้ยิงคำตอบไปเลยว่าคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงเวลาเท่าไหร่อะไรอย่างงี้โน่นนั่นนี่มึงยิงใส่กูอยู่คนเดียวแล้วมึงใส่อารมณ์ใส่กูอยู่คนเดียวมึงตอนนั้นมึงเป็นอะไรก่อน This isn't just about me, and it never has been. The biggest difference between me and the rest of the victims is that I still have the ability to search for the truth, while that same agency has long been taken from them. The people whose families were destroyed by synth abuse, the people who lost their loved ones to the serial disappearances, and the people who suffered tragic ends due to their sense of justice. Many people's images are flashing before my eyes. I'm sure some are coming to those of you in the audience as well. And whose image do you see, Marcel? Is it a man named Vache? Oh, so you do know that name. I'm merely surprised you'd suddenly say the name of someone I've never even heard of. I was waiting for you to say that. ณทางเข้าอ๋อใช่ฝั่งเราไอ้เหี้ยกูลืมไปเลยนะว่าตายหาละโอเคแล้วยังไงต่อไอ้เหี้ยอยู่ดีก็ตัดเหตุการณ์มาอยู่ตรงนี้อะไรอะประตูแห่งการคืนชีพ what the hell is that โอเค
ผมว่าผมไม่เอามาละทีมชาติแม่งเฮียจบทีมชาติมาสู้นี่แหละมาเร็วกูรีบไปกูง่วง Shine down. Know my sword. Let's light it up. I'm going in. Witness the power of torn to oblivion. ทำอะไรได้ Whoa! The floor is going up! Is it because of this mechanism in the middle? That guy really prepared a lot of stuff for this place. Paimon thinks we need to go up, but Paimon doesn't see a way. Let's take a look around. Maybe we'll find a hidden mechanism that'll show us the way up. What?เนี่ยอ๋อระดับน้ำเพิ่มขึ้น โอเค The water level is rising. Now we can swim to the top. But this is still a ways away from where we need to go. วอซ่าหายไปนานเลย โอ้โห thank you ที่มาครับ There is no escape. Rain outlines your fate. Nice and spicy. Illusion shattered. Adventure time. Everybody stand back. You're toast. Let me weave you a bird. Now you shall perish.โอเค แต่เพลงสู้เมืองนี้เพลินดีอ่ะฮะไหนยาดุมีโอริเน่ใครคือมีโอริเน่วะมีโอริเน่ใครวะพี่น้องพูดอะไรเนี่ยคืออะไรวะมาดูร้อนตัวนะจากทีมดู Now the path is clear. Let's go. Huh? ถ้าบอกว่าเป็นปริศนาคูหัวร้อนนั่นเนี่ยเฮียแม่งยัดเกมเพลย์ยัดได้เข้าใจแต่อย่าให้มันยาก อย่าให้มันยุ่งยากเกินไอ้เฮียไม่เอานะมึง Teamwork is strength. Witness the power of Google. Inazuma shines eternal. ทีมชาติแม่ทุกสถาบันนี่โอ้แม่ทุกสถาบันมากอะทีมเนี้ย
quantum. Though, as expected, the mastermind isn't here. เขาน่าจะกำลังเจอข้อกล่าวหาของนาเวียอยู่นะ That's right. Then let's hurry up and find some evidence so we can get back to the opera house and help Navia. เควสลินนี่มึงจะใส่พัซเซิลมาทำควยเลย What's all this? Aw, it's a bunch of really cute things. Pink accessories, a hair tie, a necklace, even a makeup box. ตรงนี้มีชื่อด้วย Paimon sees it too, but why are all these cute things labeled with different girls' names? น่าจะเป็นผู้เสียหายในคดีการหายตัวไปอะ Huh? You mean the girls from the serial disappearances? They were brought here? And then they were turned into water. And all the boxes of things. These names. That means... สิ่งของผู้เสียหายกล่องใส่สิ่งของถูกจำแนกตามชื่อของเจ้าของมันถูกพบในส่วนลึกของสำนักงานใหญ่ชื่อเหล่านี้น่าจะเกี่ยวข้องกับเหยื่อของคดีที่หายตัวไปอย่างต่อเนื่องของหญิงสาวบางทีนี่อาจจะเป็นที่พิสูจน์ว่าที่แข่งนี้คือจุดหมายสุดท้ายของพวกเขา Let's see what's written here. Nothing escapes Detective Paimon's eyes. Callus. Navia's father. Oh, this seems to be an investigation report on him. น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีในอดีต Yep, it's about finding someone to assassinate Jacques and Callus because of a lack of confidence that Jacques himself would go through with it. อ๋อโอเค This should prove the existence of the third person, right? ต้องเขียนอะไรไว้อีกไหม We still have not determined the exact content of the key information Callus has passed on to certain members of his organization. The old dog's a real menace to deal with. Even if he abides by the promise he's made to us, he will still have the upper hand. He can act whenever he wants to make our lives miserable. The only option left is to remove him from the picture entirely. I concur. Let's send someone to kill him. He won't declare war as long as we don't touch Navia. Oh, seems like we've got a bunch of correspondence between the higher-ups. ที่แท้วางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้ว They're all just so evil. น้ำเอาไว้ก่อน Whoa. There's so much synth here. ดู So สี many bottles of ingredients that probably just contain the waters of the primordial sea. โอเค ดูสียังไงกูก็ว่าแม่งไม่ใช่น้ำธรรมดา Mixing in progress. Ready to drink. Stock sample? Huh. แดงไงก่อน Also got all the synth pretty clearly labeled. Whoa, there's even fruit-flavored synth? แต่ว่าพวกเขาใช้นี่ผลิตซิน Yep, it's super obvious. ประสบการณ์คือไม่แก่ผู้ดื่มได้ในระยะสั้น แต่ผลข้างเคียงรุนแรงเช่นกัน ผู้ผลิตใช้คุณสมบัตินี้เพื่อทำกำไรมหาศาลในธุรกิจ ว่าง่ายคือยาเสพติดแบบเหลวอ่ะ เรียบร้อย What's this over here? Looks like some kind of place for research. Experiment number 16 aims to verify Jacob Ingold's research conclusions on the primordial sea and use his theory as a foundation to achieve a breakthrough. The experiment was a failure. No individual managed to resurface from the water from the primordial sea.
Female specimens 22, 23, and 24 were dissolved. โอ้ใจเย็นก่อน Sorry, traveler. Paimon will try her best. It's just that Paimon's never read something so scary before. How could someone write something that terrible in such a matter-of-fact tone? You read the rest. Paimon's too scared to keep going. เพื่อช่วยคนรักชื่อว่าเวนิชเนียที่ถูกละลายไป So that's why he did all of these experiments. But did he really think he'd be able to find a way just by dissolving people over and over? That's just insane! เฟเชอร์ Huh? Isn't that the name you heard by the fountain? Paimon thought he was an eyewitness in the serial disappearances ฟิกเนีย case. แป๊บหนึ่งนะ นี่ไม่ใช่ที่เธอได้ยินตอนนั้นพูดไม่ใช่เหรอ ฉันจำได้ว่าเขาไปพูดเหตุการณ์ นี่เป็นชื่อผู้ทดลอง You mean Vache is the one who did all of these... อ่า experiments? โอเค เจ้าของสิ่งในน้ำพูดนั่นคือวิกเนีย So that's it! Vache was no victim, but personally took his lover and... No, that's not it either! If that's the case, why would he want people to resurface from the water? จะต้องมีอะไรมากกว่านี้ In any case, Paimon will write it all down. Oh, look! There's an important looking basin over here, and it's full of water! อาจจะเป็นน้ำบรรพการละ That means this is where they make all the synth! And that special water is the main ingredient! If you dilute it with normal water, you'll get synth, but the pure stuff can dissolve a human! Paimon will take notes on this incriminating evidence! ทำไมมันดูเป็นน้ำที่แบบมันไม่รู้ดิ คือความรู้สึกผมการออกแบบไอ้เจ้าเนี่ย มันรู้สึกแบบเหมือนพาข้ามไปอีกโลกหนึ่งอะมันพาข้ามไปแบบโลกความตาย โลกหลังความตายเลยเนี่ยน้ำมันลอยขึ้นบนฮะLooked at almost everything here, and it seems like our theories were spot on. But... แบเชอร์คือใคร Yeah, we haven't found anything that reveals his true identity. No wonder even Neuvillette wasn't able to find anything. Whoever it is probably destroyed everything to do with that name a long time ago. That way, even if we bring all this back to the opera, we won't be able to identify the true culprit. ฉลาดเกินไปแล้ว Sure thing. Paimon won't admit defeat to this guy either.
Exactly. We'll find something for sure. Ugh. Nothing at all. And Paimon can't even find snacks either. เฮ้ยใจเย็นดิเรามาหาหลักฐานนะเว้ยเอาหาเจอเฉย Oh, really? Let Paimon see. Vinier. Isn't that Vache's lover's name? Then you found her diary. Let's see. Aw, it's just a normal diary chronicling their love story. She was so sweet too. Oh, Paimon feels even worse for her now. เธอกำลังตั้งชื่อให้เด็กมึงอย่าบอกนะว่าจังหวะที่นางหายไปคือนางกำลังท้องอยู่อ่ะโอ้โห So many! A whole page's worth! But they're all crossed out. Was she unhappy with all of them? The final name she decided on was... Marcel. Wait, but Marcel's pretty old. Has this case been going on for so long that he's Vache and Vinier's grown son? What โอ้ยเชี่ยเอ้ยแม่งปวดโถยแป๊บนึงนะผมขอเข้าห้องน้ำก่อนเชี่ยปวดท้องอีกหา
โอ้ยเฮ้ยก่อนผมสตรีมกินมาม่าแล้วก็กินไอ้นะกินในโปเตโต้ชิปไปใช่ไหมเฮียแม่งแก๊สแม่งตีโอเคเดี๋ยวนะทำไมอ่ะมาเซลเหรอมาเซลแก่ปูนนั้นแล้วถ้าลูกชายของเขาถ้าลูกชายของเวเชอร์กับวิกเนียนั่นก็หมายความว่าคดีหายตัวไปของหญิงสาวมีประวัติยาวนานขนาดนั้นเลยเหรอคำตอบก็อยู่นี่แล้วไงStill hasn't figured it out yet. แป๊บนึงนะมาเซลเหรอทำไมชื่อมาเซลถึงมาอยู่ในไดอารี่เลือกชื่อเด็กแบบเนี้ยโอเคสิ่งที่ผมคิดอยู่ในหัวเหตุการณ์นี้นะไอ้เจ้าน้ำเนี่ยอาจจะพรากชีวิตที่อาจจะพรากชีวิตคนที่มีชีวิตอยู่แล้วปะแต่ถ้าเกิดสิ่งไหนที่ยังแบบยังไม่ได้มีชีวิตอย่างเต็มที่อ่ะเข้าใจไหมคือผมเดาไม่ถูกอ่ะมันอาจจะฆ่าคนที่เป็นแม่แต่อาจจะไม่ได้ฆ่าลูกหรือเปล่าแล้วทำให้กำเนิดอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ะหรือไม่ก็มาเซลอาจจะเป็นอาจจะคลอดออกมาแล้วอาจจะเป็นเด็กไปอาจจะเป็นเด็กไปแล้วแต่พ่อแม่ต้องหายตัวไปเพราะไอ้น้ำเนี่ยในเหตุการณ์นั้นหรือเปล่าอันนี้ผมเดานะเชี่ยวิกเนี่ยโอเคเรามั่นใจแล้วว่าวิกเนี่ยเป็นคนของฟอนเทนแน่นอนเวเชอร์น่าจะเป็นเซสนายาแค่ลบชื่อเวเชอร์ออกแล้วเอาชื่อลูกมาตั้งชื่อตัวเองแปลกตรงไหนวะไพมอนเพราะหลักฐานสำคัญคุณก็รีบมุ่งหน้าไปยังโรงอุปรากรทันที And whose image do you see, Marcel? Is it a man named Vacher? Oh, so you do know that name. I'm merely surprised you'd suddenly say the name of someone I've never even heard of. I was waiting for you to say that. Navia! We're back! As expected of my partner. I just knew you'd return in the nick of time. Just how often do you intend to flout the rules of this court? It's all right, Monsieur Nervalette. Given their confidence, I expect they've found the crucial evidence. คุณบอกว่าคุณไม่รู้จักเวเชอร์เหรอBut the truth of it, Marcel, is that you've always been Vacher. Huh? We've investigated your lair and we already know everything. After your lover, Veneer, was dissolved, you kept abducting young women to experiment on the hopes of bringing her back to you. อ๋อโอเคคนที่ชื่อมาเซลไม่ได้ถือกำเนิดอยู่แล้วโอเคแสดงว่าลูกก็ตายแล้วเหมือนกันก็เลยเอาชื่อของลูกมาปลอมตัวแทนแล้วคนที่ผลิตซิกก็เป็นมึงมาโดยตลอดโอเค Created Marcel as a new identity and destroyed all records of your past as Vacher. So that's it. Even the villains in opera performances rarely go that far. And with that, Marcel's motive has now been established. This information regarding your past also dismantles your prior timing defense. Well, Marcel, do you know where you went wrong? You fixated your gaze on the lover that passed away, instead of paying attention to the living people around you. So, you never noticed how we changed, or how we grew as individuals. You also never understood Boss's real expectations for his daughter. Or our determination to see things through. Your determination. Mr. Marcel, please speak up now if you would like to defend yourself. Otherwise, the trial will move on to the next stage.
Do you really think I wanted to do any of this? Pay attention to you? What for? Have you ever paid attention to me? Ever empathized with my pain? Ever known how it feels to watch the love of your life dissolve right in front of your eyes? No one helped me. No one even believed me. All those decades ago, even the officers from the Maison Gardiennage were laughing at me. They said there's no way a human being can turn into water. So I must have gone mad from grief. Vignier's death was brushed away by all of you as if it didn't matter at all. Well, now you know, don't you? Ha! Well, it's too late now. All those who were dissolved are gone forever. You only have yourselves to blame. You set up this ornate opera house in pursuit of your so-called justice, your beloved drama, while turning a blind eye to the suffering of the people. Vignier is dead. We promised each other that we would always be together. Wherever she goes, I will follow. But I'm not from this blasted place, so I can't be dissolved, no matter what I do. Whoa. Hey, is that water from the primordial sea that he's นัก drinking? ภาคดีนะ I จริง can't dissolve! Can't dissolve! Can't dissolve! Do you all see? I can't go! I can't follow! So if I can't go where she is, what choice do I have but to try to bring her back? I did all of that, and in the end, that accursed Callus still got the better of me. I spent my entire life living on pins and needles, only to get stabbed by his idiot daughter at the very end. The suspect is exhibiting signs of mental distress. Guards, please restrain him. Don't touch me! Don't anybody come near me! I still need to save Vignier. A promise. We made a promise. Vignier. Vignier. Please, Vignier. Don't think badly of me. All I want to do is fulfill our promise. At this point, the verdict of this trial is clear. With Mr. Marcel's conviction, the charges against Mr. Tartaglia no longer have any basis. Fine by me. I was in a bad mood, but after a show like that, I'm actually feeling pretty good. Traveler, please submit all the evidence you have collected to the guards, so that I might review and summarize the truth behind the serial disappearances case. The man now known as Marcel was originally named Vacher and worked as an adventurer with his partner and lover Vignier. During an underwater expedition, Vignier accidentally came into contact with water from the primordial sea and was dissolved in front of Vacher as a result. Vacher learned of the primordial water's existence through the work of others and began to kidnap young women for research, with the goal of discovering a method to restore Vignier back to life. To cover his tracks, he invented the new alias of Marcel and began to operate a business in Poisson. During the course of his research, Vacher discovered that a diluted concoction of water from the primordial sea can induce feelings of euphoria, and began to manufacture and market synth. However, as he accumulated wealth to fund his continued research and expanded the scope, he came into conflict with Spina di Rosula. After exchanging blows with Spina di Rosula for many years, Vacher decided to assassinate their president Callus at a banquet. Although the assassination did not go as Vacher expected, he was able to turn Callus into the murder suspect by dissolving the assassin he sent to the scene. And just recently, Vacher attempted to frame Linny as the culprit of the serial disappearances case, using a similar method. However, his attempt to frame Linny failed, and the power of water from the primordial sea became public knowledge. This case also exposed enough of Vacher's machinations that he was eventually successfully charged in court. Thus concludes the enigmatic history of the serial disappearances case, with the truth revealed to all. โหยเห็นเป็นละครอีกไอ้สัตว์
The Oratrice will now deliver the final verdict regarding the charges against Mr. Vacher. เชี่ยแม่งไอ้เหี้ยชาวฟอนเทนแม่งโคตรหน้าหมันไส้อะมึงเห็นเรื่องแบบนี้ยังเป็นละครอยู่ไอ้เหี้ยนี่ความเป็นความตายของคนไอ้สัส According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, Mr. Vacher is guilty. Guards! Take Vacher away. Good. It's what he deserves. With that, the serial disappearances case is over now. We really just witnessed history. Huh? Who would have thought the true culprit would be such a polite and well-spoken guy? ฮะเดี๋ยวนะมึงมาจากอินาซึมะปะเนี่ย Navia, bring the bad guy to justice! He's hurt so many innocent people and now he's finally getting what he deserves. Huh? Are you okay? นาเวีย Demoiselle, you were absolutely brilliant. อ๋อเหมือนเสียลุงไป The day our late boss had always hoped for has finally come. You can rest easy now, knowing justice has been served. เหมือนเสียลุงคนหนึ่งไป Yeah. It's finally over. แล้วก็ It's all thanks to you guys. ล้างมลทินให้ And พ่อได้ my partner. See, Papa? Spina di Rosula's still doing well with me at the helm. Well now, hasn't this been a most delicious piece of drama? The villain has been caught, justice has been served, past wrongs have been righted, and it's a big ol' happy ending. Since it's been such a great show, I'll just let the false accusations against me slide. Either way, I've still got some business to attend to. So, if you'll excuse me... Please wait just one moment, Mr. Tartaglia. What now? None of this has anything to do with me. According to court protocol, since this trial was initiated due to a charge against you, a verdict must also be made regarding the initial charge before the trial can conclude. Oh, come on. Is this really necessary? Haven't you already caught the real criminal? Isn't it time for side characters like me to exit stage left? Please respect the laws of Fontaine. This has always been the rule. All right, but this sure is a lot of hassle. All I need to do is stand over there, right? Let's just get this over with. Through evidence presented in the public trial that was just held, it has been established that Mr. Tartaglia has no direct connection to the serial disappearances case. The guilty party has been identified, and thus it is logical to suppose Mr. Tartaglia is innocent of the charges. We now turn to the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale to render the final verdict on the charges. According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, Mr. Tartaglia is guilty. What? Huh? Hey! That's not funny! Didn't you just say I'm supposed to be innocent? What's with this verdict? Is your justice machine malfunctioning? Huh? This has never happened before. The Oratrice actually returned a different verdict from the Chief what? Justice. I mean, have you ever heard of an innocent Fatui Harbinger? Do you think the Oratrice might have just convicted him on general principle? But weren't the charges about the serial disappearances case? No matter what else he's guilty of, it shouldn't affect the verdict in this case, right? เรื่องอะไรเนี่ย The judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale is, by law, the final verdict of the court. We must accept the guilty verdict. Guards, please take the suspect into custody per court. คืออะไรอ่ะเอ้าลูกตัดสินมันผิดเฉยเลยโอเคแล้วไงต่อ So this is how justice is done in Fontaine. What a joke. You've got your rules. Well, I've got mine too!
I am sorry. Wow. If you have been wronged, we will find the truth. But the rules of the court must be upheld. ฮะเดี๋ยวนะนี่เวลาพลัง What's going on? ฮะ Shouldn't they have been cleared already? คือมึงเป็นตัวละครธาตุน้ำนะมึงเป็นตัวละครธาตุน้ำนะเว้ยไอ้ฟาเลกาซี่คือธาตุไฟฟ้าแล้วมึงวันช็อตเนี่ยนะเดี๋ยวนะแล้วมึงจะทำตัวละครออกมาสเกลออกมาแบบไหนเนี่ยคือเนื้อเรื่องมึงล่ออย่างเงี้ยเนื้อเรื่องมึงโชว์ให้กูดูถึงขนาดเนี้ยแล้วตัวเกมจริงมึงออกมาขนาดไหนอ่ะไอ้เชี่ยอันนี้มึงฟ้องมาร์เก็ตติ้งมากอ่ะอันนี้มึงแบบมึงหลอกลวงผู้บริโภคเกินไปนะอันเนี้ยขัดระหว่างแปลงร่างไงใช่เหรอเกินไปมั้ง Apologies. This is also the first time I've encountered such a situation. However, according to the rules established at the conception of Fontaine's court system, the Oratrice's judgment is the final verdict of the court. All I do is follow court procedure. As for why the Oratrice arrived at the conclusion it did, you should probably ask someone more knowledgeable than me. แต่ผู้พิพากษาสูงสุดก็ยังไม่รู้ Why are you looking at me? I had nothing to do with it. I don't know what happened there either. Hey, stop staring at me! What does Lady Farina mean by that? อ๋อผู้ชมมองมันอยู่ไอ้เหี้ยกูก็ She has no idea either, but that's impossible. Didn't she create the Oratrice herself? Yeah, so are the verdicts reliable or not? Can results like this really be called justice? เกิดอะไรขึ้น My dearest citizens, did you really think we'd allow an incorrect verdict to be handed out in this court? Did you really believe that the judgment could be mistaken or be the result of some sort of random mishap? Don't tell me you thought even I had been blindsided by the Oratrice's result. But the way she looked just now, it was pretty obvious she had no idea what was going on. However, given the state of things, I shall give you an explanation. Everything that just took place, including my supposed shock and bafflement, was a part of an elaborate performance, with every action meant to stir up drama and excitement. สิ่งที่ผมคิดอยู่ในหัวคืออะไรรู้ไหมฟาทุยอีกคนหนึ่งที่จะมาในเมืองเนี้ยเรายังไม่เห็นหน้าเลยเรายังไม่เห็นเลยอ่ะคือเชี่ยคืออะไรวะฟรีน่าประกาศสิทธิ์ที่ทำมันมีความวัตถุฟักอยู่นั้นทำเป็นชาโดว์มูนห้ามแบ็กซันแปลงร่างไงเฮียคือใครเข้าการน้ำชาวะคนชื่อญี่ปุ่นนะใครอะโอเคเอาไว้ก่อนคือโอเคแม้แต่นิเวเลตยังไม่รู้ตอนแรกผมกำลังสุ่ม4สุ่ม5ตอบว่านิเวเลตคือเทพน้ำหรือเปล่าส่วนนี้คือแบบเนี่ยคือต่างหน้าฟูริน่าก็ไม่รู้ว่าทำไมประกาศสิทธิ์ที่ทำถึงตัดสินแบบนั้นผมเลยว่าไอ้เหี้ยคนชื่อญี่ปุ่นคนนั้นผมไม่รู้จักใครวะน่าจะเป็นคนที่ผมเคยแอดมาก่อนแล้วก็ผมว่าไอ้ฟาทุยอีกคนหนึ่งที่หน้าเหมือนยูราที่โด่งดังเมื่อแบบเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วอ่ะผมคิดว่าคนนั้นอยู่เบื้องหลังละแต่ทำได้ยังไงให้ไอการใช้งานของเครื่องมือของเทพปั่นป่วนโนซิสหรือเปล่าเอางี้ดีกว่าไอประกาศสิทธิ์ที่ทำถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะมาทำงานด้วยโนซิสใช่ไหมหรืออะไรพวกนี้ใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดรู้แค่ว่าสร้างแต่อะไรที่ขับเคลื่อนมันก็คงจะเป็นโนซิสถ้าเกิดมันไม่มีอย่างอื่นนะ
ถ้ามันไม่มีอย่างอื่นแบบมาแบบมารองรับเหตุผลนะแล้วคิดไปคิดมาจังหวะนั้นคือจังหวะที่โนซิสหายไปแล้วมันยังทำงานอยู่หรือเปล่าแล้วมันเป็นจังหวะที่ทำงานผิดพลาดแล้วเป็นจังหวะที่ไอชายอ่ะมันโดนแล้วกำลังคิดอยู่ว่าไอชายอ่ะถูกตัดหาปล่อยวัดหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ผมคิดไว้เว้ย And of course, for every performance there is a script. Everything has unfolded exactly as I expected from the very beginning. As the embodiment of the very concept of justice, the Oratrice shall never render an arbitrary judgment. If you thought Child had nothing to do with the serial disappearances case, it is only because you've been blinded by the superficial appearance of innocence. Everything he's done, not to mention the danger he poses, are beyond ordinary comprehension and completely มึงอย่าชี้มึงอย่าชี้มึงไม่รู้มึงอย่าชี้ You will come to understand my noble intentions, as well as the absolute correctness of the Oratrice's verdict. Now, having said that, although I hate to leave things hanging in suspense, it is now time for this performance to end. As the lead actress, I shall be the first to take my leave. Toodaloo! So she chose to make her escape after all, did she? So you're saying we shouldn't put much stock into what she just said? แล้วนึงผมคิดได้อย่างหนึ่งประกาศสิทธิธรรมมันมีจิตสำนึกเป็นของมันจิตสำนึกเป็นของมันเหรอเล่นละครกบเกลื่อนไปก่อนตอนนี้โอ้โหโว้ย She probably just put on that performance to save face. As for the truth, it's unlikely that she actually has any idea. คุณก็ฉีกหน้าเธอเก่งเหมือนกันนะ However, please be assured that I will continue to investigate this case in a personal capacity. Just as I promised, if the judgment has been incorrect, we will do our utmost to clear his name. All right. Even though we feel pretty badly for him, we'll take your word for it for now. After all, he's done plenty of bad stuff, so he should have known he'd go to prison someday, right? ใช่อะใช่อะไอชายมันยังอึ้งเลยไอชายมันยังอึ้งต่อหน้าศาลเลยว่าเอ้าจะตัดสินกูผิดเฉยแล้วไอชายมันบอกว่ายังไงมันบอกว่ามันไปทำอย่างอื่นอยู่มันไม่ได้ตั้งใจจะมาที่ศาลด้วยซ้ำแต่มันมีคนกล่าวหามันแล้วไอคนกล่าวหานั่นคือใครก็ไม่รู้แล้วก็เลยคงคิดว่าน่าจะไอเวเจอร์เนี่ยแหละน่าจะไอเวเจอร์เนี่ยแหละที่ปั่นหัวพวกเราอยู่มันน่าจะประกาศไปว่าไอชายเนี่ยเป็นไอ้นี่มั้งแบบเป็นฆาตกรตัวจริงมั้งหรืออะไรนู่นนั่นนี่แต่ไอชายไม่อึ้งอ่ะผมก็เลยแบบไอ้เหี้ยสงสัยใครไม่ได้อ่ะอันนี้แม่งสนุกว่ะที่แรกพี่ว่ามันเป็นแวมไพร์นะฮะนิวเลตดูยังไงก็มังกรอ่ะดูตามันดิผมก็ว่างั้นแหละมาว่าไงMonsieur Neuvillette, that power you showed when you took him down. Who are you really? I'm the Chief Justice of Fontaine, of course. If officers of the law lack the strength and capability to enforce it, then it makes a mockery of justice. โอเคดูเหมือนว่านิวเวเลตยังไม่เชื่อเราแบบขนาดนั้นคือเราจะบอกเขาไปเลยก็ได้นะว่าเราเคยพบเทพแต่ละองค์หรืออะไรนู่นนี่เราทำให้พวกเขาไว้ใจเราสร้างบ้านแสนดีอะไรของเขาว่าไปแม่งไม่เชื่อเราเลยแล้วด้วยความที่ว่าเป็นบุคคลสูงสุดแบบบุคคลกฎหมายอ่ะบุคคลแห่งกฎหมายอ่ะก็เลยการเขาไม่วางการ์ดเลยอ่ะปกติอ่ะมาว่าไงอ้าวไงมึง Hey, what are you doing? Quick, stop him! เฮ้ยฮะ Traveler! Hey, Traveler! นึกว่าจะทำอะไรกู What are you doing over here?
ทำไม Stop resisting arrest. Cease, or we'll add another charge to the list. No, wait. I just want to ask the traveler something. I'm not looking to run away. Please, just let me ask this one small thing. ก็ว่ามา Thank you. เรื่องอะไรวะ I was being led away when I finally realized something. Where did you first hear the name Vache? ใช่เรายังไม่ได้บอกมันนี่หว่า I erased all records of that name. So, unless... Are you still trying to prove your innocence? Give it up. You've already been convicted. ฉันได้เจอกับคนนั้น Really? You did? You're sure? You met her? But how could that be? How did you manage to do it? ตรงสระน้ำพุลูซิน The fountain of Lucine? Then she's been so close to me all along. And I just never... Please give me a chance to talk to her again. Just let the traveler take me to the fountain to see her one last time. This is the last request I'll ever make in my life. You can do whatever you want to me afterwards. I don't care. What? Give an inch and you want to take a mile? Do you think serial killers get to make requests like that? Paimon agrees. Why should we give him what he wants when he's only done a ton of super terrible things? This request, is it worth as much to you ลา as your ก่อนชาย life? เจอกันในคุก Of course! Wait, no. It's worth even more than my life. Humans. Will they betray the instinct to live just to satisfy spiritual needs? Very well. I will grant your request. Your Honor, I fear that... I will go with him. You do not need to worry about any escape. โอ้ขอบคุณ In ขอบคุณ that case, I shall leave him in your most capable hands, Chief Justice. Thank you, Your Honor. เยี่ยมไปกับกูคนเดียวน่าจะไม่อ่ะ ไป Is this the place? You said she's here, but what do I need to do to see her? ตอนนั้นฉันดื่มน้ำทะเลบางพาการไป Yeah, and even Paimon could hear her after drinking that thing. Didn't อ้าว you just ว่ะ drink มึง along ก็ there ดื่ม on ไป the เนี่ย stage as well? เออ In that case, Vache. ได้ยินแล้วนะ that's it. So you heard it too. Vinier, it's me, Vache. Vache. ไม่ได้ยินเลยนี่หว่า I'm here. Where are you, Vinier? อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ยิน I'm finally here for you. Hey, wait! Be careful! Hey, wait! Vinier, is that you? It's me, Vache. Vinier. Vache. Why did you come? Didn't I say? You don't need to look for me. ตัวกูยังไม่รู้เลยว่าใครคือ Vache ไอ้เหี้ยแม่งเพิ่งจะรู้ตัวตอนชั้นศาลเนี่ย ไม่ได้บอกมัน More than 20 years. I've suffered for over 20 years since the day you left. All this time, only the thought of bringing you back has kept me alive. Nothing else mattered to me. I must be dreaming. Who would have thought I'd get the chance to tell you all of my feelings like this? Vinier, you are my everything. I really don't know how I could live without you. But Vache, if you ask me, this world would be better off without you. What are you saying? If not for you, I would have finished my law degree and probably become a top-tier attorney one day. If not for you, I would have continued to pursue my love of the arts, and my works would have been displayed in the Palais Mermonia itself.
If not for you, I would at least have been able to take care of my mother. And she would not have grown old and died alone, with nothing but the tears on her cheeks. It's all because of your selfishness, Vache. It's all because of you. You... Wait, you are not Vignier. Who are you? คืออะไรวะเกิดอะไรขึ้น You're right. I am not Vignier. I am the sacrifices. Every woman who died by your hand, as our bodies dissolved, our consciousnesses flowed back to the primordial sea. Our thoughts circulated endlessly within the primordial sea, and we were no longer individuals, but we became one, just as streams of water come together in the sea. I'm Cressy. I'm Lemonade. I'm Azine. The only one I am not is Vignier. Why? But then, where is Vignier? สระน้ำคือจุดศูนย์รวมของสายน้ำทุกเส้น Every tendril of her consciousness is avoiding you. This is what you get for your selfishness. Your selfishness robbed us of our lives and our futures. You said time and time again that you'd do any and everything for her. But did you ever consider whether she'd want to see you do the things that you did? If she would despise you for what you became? You are a liar, a heartless murderer, and a cowardly narcissist. The only thing you are not is Vignier's beloved. From the moment your first victim died and her consciousness merged with Vignier's, she has had nothing but pure hatred for you. Oh. No! Vignier! She can't hate me. Let me see her, please. Have mercy. You still don't understand. When I said don't look for me, that came from the real Vignier. She really doesn't want to see you anymore. But on top of that, she also said that because it's her final drop of pity for you. She said that because she knew that if you did come here, we will show no mercy to you. Vache. Vache? Vache. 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 Yeah. Drown. โอ้โอ้แม่งทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ ผ่านไปหลายวันฮะเหี้ยไอ้เหี้ยแม่งกลายเป็นตัวละครสติแตกไปแล้วเหรอผ่านไปหลายวันนี่นานแค่ไหนอะ Finally, we have some time to do shopping. Gosh, it's really been a long time since we've been able to relax. เดินจนขาลากแล้วเนี่ย Well met, partner. I knew something great was going to happen when I woke ช็อก up in ตาย such a good ช็อก mood ตาย today. เลยอ่ะ Even this weather can't put a damper on the demoiselle's mood. It's a pleasure to see you both again. Oh, hey, Navia! It's been a few days. ไอ้เหี้ย I ของ was เล่น already มัน starting นั่ง to อยู่นู่น miss you. Oh, now that I believe. I'm easy to work with and always bring home the bacon. Who wouldn't treasure having a partner like me? Sounds like you're really enjoying life these days, Navia. What have you been busy with since the trial? It's just been one thing after the other. I've been making non-stop trips between Poisson and the courts in Sen. เอ้ยแต่เอาจริงๆนะเว้ยมันยาวนะ คุณบอกไม่ยาวอ่ะผมก็นึกว่ามันจะไม่ยาวขนาดนี้หรอกแหม
โอ้คุณคือร่างกายมันไม่ไหวจริงๆเว้ยแล้วแบบเนี่ยผมก็ลืมไปเลยว่าเนี่ยมีสิ่งที่ผมต้องทำอีกเนี่ยตายเข้าใจครับเข้าใจว่ามันหยุดไม่ได้แต่คือผมมีเรื่องที่ต้องตามเว้ยเข้าใจปะคือผมเล่นต่อเนื่องอ่ะผมเล่นได้ผมบอกแล้วว่าผมเอาเนื้อเรื่องเว้ยครบเป๊ะครบเป๊ะผมรู้แต่ตอนนั้นคือแบบผมใจสั่นแล้วเข้าใจปะนะ ใจเย็นคือร่างกายมันไม่ไหวแล้วอ่ะก็แค่นั้นแหละก็ขอให้เคารพการตัดสินใจผมด้วย Everyone from Spina di Rosula organized a memorial for my father. We never held a memorial when he first died, since everyone knew that even if we held one back then, no one was going to come. This time, though, everyone in Poisson, and even many people from the court, all attended. So his name's definitely been cleared now. That's what we like to hear. It's been the dearest wish of Demoiselle all along. That blasted stubborn fool. I was right to put my faith in him. I'm so glad I didn't give up on the case all those years ago. เป็นผลลัพธ์ที่น่ายินดีนะ Oh, by the way, I ran into Charlotte just after I left the memorial service. Well, maybe it'd be more accurate to say I knew she would be there, and there was no way she'd just let me go. Charlotte เหรอ So you know Charlotte too? The Charlotte? Oh. Journalist from the Steambird? Yeah, way back when I first became the president of the Spina di Rosula, she was all over me. Wouldn't take no for an answer. I believe the story was called The True Heart of Darkness, Secret Tales of the Yellow Rose. เรื่อง24 นาที To be fair, though, it was a really flattering feature. So, we've been on pretty good terms ever since. She was trying to lean on our friendship to get me to do an exclusive piece on the serial disappearances case. Oh yeah, she told us about that. She's always been super interested in that case, so now her wish has finally come true too. Anyway, I told her to make sure that when she writes about you guys entering the opera house with the critical evidence, that you both sound really cool. Now that's another thing to look forward to. We trust Charlotte's skills with a pen for sure. Oh, and in other news, I also took Clarand out for a meal. Oh, are you two on better terms now? While you were investigating Vache's headquarters, Clarand gave testimony on my father's behalf. It was thanks to her that we were able to turn the tide. I wanted to thank her. I mean, there's also no point in being awkward all the time, so we took the chance to reconcile with each other. Oh, that's great. Paimon also thought Clarend wasn't actually a bad person. It's always good to have more friends. Anyway, now that the case has finally been solved, perhaps it will slowly begin to fade from the public consciousness. Oh, actually, there's still one last thing I need to do. What is it? I should pay a visit to my father's grave, and tell him the truth of what happened, as well as how it all ended. And on top of that, just how much people still look up to him, to this day. That includes me, too. Miss Navia. Indeed. ฉันไปด้วยไหม We want to go too. We also think Callus is a really admirable person. Sure thing. I'd like you two to share the moment with me. After all, without you, there might not have been such a positive ending. And in that case, everyone, let's be off. Considering the recent weather, we'll be lucky if we can reach Poisson before dark. Yeah, you're right. It's been raining non-stop for a few days now. ไอ้ฟูริน่าแม่งร้องไห้ ร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนแน่เลยเฮียหน้าแตก This is where my father's grave is. To be perfectly honest, even I haven't been back here for a long time. Huh? There's someone there already. Wait. That figure. It can't be. Nivelette. Isn't that Nivelette? Holy shit!
Oh, holy shit! My apologies. I should have asked before coming to pay my respects. Don't say that. Sorry about that. Oh, I was trying to say there's no need for you to apologize. I wanted to show my father how much I've grown, but still, I doubt I've grown to the point that even the Chief Justice would feel compelled to apologize to me over and over. In that case, I will stop apologizing for now. You really could use some pointers on understanding human emotions, Monsieur Neuvillette. In any case, why did you come to Poisson? Well, ever since that day, I've been turning a question over and over in my head. Just what is justice anyway? There was once a time when I didn't want to believe that there could be anything more important to humans than life itself. Oh, rather than that, it's probably more truthful to say I didn't believe humans were capable of resisting the most basic instinct of living things. That they could rebel against their own nature, or consider certain things to be more important than their own lives. Which is also why I didn't stop your father from beginning that fateful duel. I believed that a truly innocent man would never throw away his life like that. That there was nothing, should have been nothing more important than one's own continued survival. But Mr. Callus proved me utterly and decisively wrong. If not for his sacrifice, the serial disappearances case would have remained unsolved to this day. Mr. Callus made the choice he did for his daughter, for his associates, and for many people completely unrelated to him. And in the end, from a certain perspective, one could say that he did it all for the sake of justice. A justice that's higher than life itself. So, you asked me why I came here. I just wanted to say my apologies to Mr. Callus in person. I should have noticed all of this much sooner. This regret has filled me with a sadness that has haunted me for days. That high and mighty chair in the Opera Epiclese indeed insulates one from many important things. Spina di Rosula, thank you so much for your hard work and perseverance. I'm sorry for being mad at you before. So, you're actually one of those types that's cold on the outside, but pretty thoughtful on the inside, huh? That reminds me of Silver, one of my guys. Sorry about that. Self-expression is not one of my strong suits. Didn't I just say you don't need to apologize? Ah, so Navia and Neuvillette seem to have made their peace as well. Let's not disturb them for now. We can wait till after they're done. Paimon's never paid respects at someone's grave before. Did Paimon do anything rude there? ปกติเคารพสุสานเขาไม่ให้บิง Oh, Paimon didn't know that was a thing. Paimon doesn't know what she would do if กฎ she หมาย can't เพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอ Oh no. Paimon hopes Miss Navia won't be too mad. บอกว่านาวีไม่ถือโทษนะ Anyway, Neuvillette is still standing around there. It's not often that we can catch him alone like this, so why don't we go talk to him for a bit? If we can't talk to Lady Farina, we can at least talk to him, right? อ๋ออ๋อจริงโอเค Oh, it's you two. Did Miss Navia invite you to come pay your respects to her father? หวานนะ สองคนนี้ก็หวานนะ We just followed her here. I see, I see. Then is there something that I can help you with? เอาคุยกับนาเวียไปก่อนเวน Well, it's pretty hard to run into you like this since you're usually super busy. So we figured we could try to ask you a few questions, if that's okay. Please feel free. Though outsiders, you helped us solve one of the greatest mysteries in Fontaine,
and it would be my pleasure to return the favor. จบแล้วจริงเหรอเนี่ยนี่คือจบสตอรี่ของฟอนเทนแบบไม่มีเพิ่มเติมเลยเหรอปกติจะเห็นคำถามแบบเนี้ยหลังจากไอ้นี่เลยจบแล้วอดแดร์หรอกฮ่าผมไม่ได้คิดไงช่างมันเดี๋ยวผมไปได้ดูอีกทีนึงโอเคทะเลบาบาการมา So at court the bad guys referred to that special water as water from the primordial sea, but what is it really? Truthfully, that name is already quite accurate. I can only surmise that Vache and his ilk only learned of its nature and existence after extensive research. There used to be a special sea on the surface of this planet. The nature of its seawater was rather different from that of the sea we know today. Most of Tevat's life forms were first born in that special sea. You could say it nurtured much of the life on this planet. Huh. So it really was where everything began. It makes sense to call it primordial then. But today, the primordial sea no longer exists on the planet's surface. What Vache discovered must have been some kind of special case, or a remnant from a truly ancient age. Huh. So that's how it is. Oh, you really know everything, Monsieur Neuvillette. But if that's the case, then why would people, at least people from Fontaine, dissolve in that kind of water? Indeed. Why would the primordial sea, which was known to engender and nurture life, suddenly reverse itself and devour life instead? To be frank, that also doesn't match my understanding of this world and its laws. There must still be some unknown secrets around the people of this land. Is there anything else you'd like to ask me about? คำพยากรณ์จะแพร่หลายในฟอนเทน That the sea levels will rise and everyone will be dissolved in water, leaving Farina crying alone on her throne, but the sins of the people will be finally washed away for good. Does that appropriately summarize the version you've heard? That's right! It was Linny that told us back then. And that about covers all the main points. Yes, up to the present, I think we reached a point where we have no choice but to confront this prophecy directly. Rumors have it that this prophecy is rooted in the last words the former Hydro Archon left to the world before she passed away. A prophecy? Of the former Hydro Archon? Wow. This is the first time that we've ever heard of it. 2 parts of the prophecy have already proven correct. The rising sea levels and the ability of the people of Fontaine to be dissolved. We should be more vigilant and stay on the watch for further signs. Speaking of the prophecy, Farina has also always taken it quite seriously. Indeed, she has been collecting information and intelligence from across Tevat for this purpose. If the rumors were true, then perhaps this prophecy is the conundrum left to Farina by her predecessor. But with Farina being the way she is, can we really trust her to solve it? Is there anything else you'd like to ask me about? ถามว่าเทพน้ำจะทำอะไรได้บ้างไหมมีอย่างอื่นถามอีกไหม ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยจบแล้วไอ้เหี้ยเทพน้ำแม่งตัวโจ๊กไอ้สัตว์ตัวโจ๊กของจริงไอ้เหี้ยแม่ง My apologies. My investigation has still not reached its conclusion. However, I still believe the judgment of the Oratrice was not rendered arbitrarily. But you also said you thought he was innocent. For many years, I have been quite aware that the Oratrice does not simply mechanically repeat the verdict that I give on each case. As a divinely created mechanism, the people's unified faith in the concept of justice is integrated into it. Not only can it produce the incredible power of indemnitium, but it likely also possesses other traits, such as self-awareness. Which is all to say, I have been prepared for a situation like this for a long time. So when Linny told us that he heard a human voice from the room where the Oratrice's core is stored... I was not aware such a thing had occurred. Perhaps that could serve to prove my conjecture. I will add that to the list of items to investigate.
In any case, I am inclined to believe that the Oratrice does have a methodology all its own. We just do not have enough information. Based on Farina's reaction, I doubt even she had any idea what was going on. She managed to bluff her way through it, though. The time-tested twin tricks of bravado and drama. While we do intend to get to the bottom of this, for now, we regret to say that the Fatui Harbinger will just have to bide his time in the fortress of Meripede. ไอ้เหี้ยภาคอิงเมื่อกี้ที่มัน If พู we ดอะ did ภาษามันจิก incorrectly กัด convict มาก him เลย of นะ crimes he did not commit, ไม่ใช่ we ภาษา will most ประโยคมัน certainly จิกกัด compensate มา him ก to อะ the เมื่อกี้ fullest extent allowed ไอ้ by เหี้ย the ฮา law. ว่ะ If you ask โอ้ภาคอังกฤษ Paimon, the ภาคอัง only กฤษฮามากเลยอะ compensation he'll want is a no-holds-barred fight with you. Is there anything else you'd like to ask me about? โอเค Your sibling, another blonde-haired traveler. I'm sorry, but I've never seen anyone who matches that description. If he ever stepped foot in Fontaine, I'm sure he followed our laws to the letter and had no reason to appear on the stage of the opera Epicles. โอเคคือคืบหน้าไหมอ่ะคือเรารอมาปีหนึ่งเดี๋ยวนะนี่เราไม่ได้เจอตัวละครพี่ชายเรามาปีหนึ่งเต็มๆปะปีหนึ่งเต็มๆปะหรือปีละหรือปีละครั้งวะคือตอนนี้ผมชั่งน้ำหนักไม่ถูกแล้วอะผมจำไม่ผิดเหมือนเราจะไปลงไปในอะไรนะซาโกโนมิยะปะไอ้ข้างใต้ซาโกโนมิยะปะใช่ปะที่ว่าเราไปหาเดนสเลฟตอนนั้นอะแม่งปีกว่าแล้วไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยประมาณเกือบ2 ปีได้แล้วมั้งไม่มีวันรอพี่เดนยาวๆถามว่าชาวเมืองนับถือใครมากกว่าเขานับถือเทพน้ำองค์เก่ามากกว่าฮะว่ารอพี่เองยาวๆเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าไอ้ภารกิจเดนสเลฟเมื่อครั้งที่แล้วอ่ะมันปีหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอมันปีครึ่งแล้วมั้งมันยาวกว่าเราไปซูเมรุอีกอะตั้งแต่เราเข้าซูเมรุมาเราไม่มีเหตุการณ์เกี่ยวกับพี่ชายเราเลยอะแล้วไม่มีเหตุการณ์เกี่ยวกับอีกตัวละครเราเลยอะเกิดอะไรขึ้นหายไปไหนยืดไปถึงไหนคือยืดไปถึงไหนอะคือขนาดซูเมรุยังไม่รู้อะซูเมรุเมืองแห่งความรู้แม่งยังไม่รู้อะเมืองน้ำเมืองแห่งกฎหมายเมืองแห่งความยุติธรรมยังไม่รู้เฮ้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างได้ไหมคือนี่มึงปีแล้วนะมึงจะ2 ปีแล้วนะไอภารกิจเดนสเลฟเมื่อขาที่แล้วนี่คือมึงจะปีนึงแล้วนะไม่ใช่มึงจะ2 ปีแล้วนะเชื่อแม่งคืบหน้ามั้งเหอะเข้าใจว่ามึงต้องทำให้พ้นทั้ง7 เมืองทั้ง7 ประเทศเว้ยเข้าใจเว้ยแต่มึงต้องมีคืบหน้าบ้างเว้ย Is there anything else you'd like to ask me about? ไม่มีแล้วอ่ะโอ้ Very well. It was my honor to provide you with what answers I could. I very much enjoyed conversing with you. It will soon be time for me to leave this blissful tranquility behind and return to Palais Memornia. You really are super busy, Monsieur Neuvillette. Paimon thought you only came here to pay your respects today because you had the day off. Crime and villainy do not have the day off, and so justice must work around the clock as well. This is merely the nature of a justice's work. All right. You've got a point. Huh? Paimon just noticed that the rain has stopped. ฝนหยุดผิดเวลาเหรอหรือยังไงโอเคเรียบร้อยไม่ได้ทักหานานจริงด้วยโอเคอะไรเนี่ยแคทเธอรีนเหรอตายหาละโอ้เฮียผมไม่ไหวแล้วว่ะโอเคมาโอเคแป๊บนึงนะเหมือนเราจะได้ achievement ประมาณ2 ตัวใช่ไหมโอ้เห็นไหมโอเคไป โอเค แป๊บนึงนะ โอเค มา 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 มา
โอเคงั้นต้องจบเพลงเท่านี้ละมังกรเลิกร้องไห้ได้ละหลังจากนั้นก็รอบอมใส่กู ว่าอะไรนะไอตัวละครที่เราเล่นอยู่เป็นชาวเทเวสไม่ใช่แบบไม่ใช่บุคคลนอกโลกเลยทั้งนั้นก็เท่ากับว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดาแต่ไอตัวพี่เราเป็นมนุษย์เซเลสเทียลก็คือโลกเนี่ยโลกที่อยู่ในหน้าอินโทรเนี่ยโลกที่อยู่ในหน้าจอเนี่ยผมจะเรียกว่าโลกเซเลสเทียลแล้วกันอะไรอย่างงี้คือตัวพี่ชายเราเป็นเซเลสเทียลส่วนเราเป็นเทเวสแต่เป็นไปได้ยังไงไม่รู้ที่ทำให้เหมือนกันเป็นฝาแฝดนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับโอเคก็สุดยอดนะแต่บอกไว้ก่อนนะคือไม่ไหวคือไอการที่ผมเล่นไม่ไหวไม่ไหวจริงๆนะเว้ยผมใจสั่นแล้วเว้ยตอนนั้นใจสั่นแล้วผมจำได้ว่าผมมีอะไรต้องทำเว้ยเนี่ยจนกระทั่งเจฟมาเตือนผมเนี่ยว่ามีงานต้องทำเนี่ยผมก็ไอ้นี่ไปเลยเกือบลืมไปเลยฉะนั้นถ้าเกิดแบบเข้าใจว่าไลฟ์มันสั้นหรืออะไรแต่ถ้าเกิดแบบมันมีจังหวะหยุดพักแล้วผมคิดว่าผมเล่นไม่ไหวแล้วให้ผมพักเถอะนะอะไรอย่างงี้ไม่ไหวแล้วจริงๆเว้ยแล้วก็ขอจบไปเท่านี้แล้วกันขอบคุณครับสวัสดีครับผมเราตัวเอเลี่ยนพี่ชายเป็นชาวเป็นชาวเทเวสโอเคอีกตัวละครแฝดอีกฝั่งหนึ่งเป็นชาวเทเวสแต่ตัวเราน่าจะเซเลสเทียลเต็มๆมั้งน่าจะเป็นตัวละครเซเลสเทียลเต็มๆนะครับผมก็เลย1 ปีกับโอ้โหเป็น1 ปีที่แม่งเป็นแบบเป็นข้อมูลที่ช็อกที่สุดละ เป็นเนื้อเรื่องที่แม่งช็อกที่สุดละซูเมรุผมบอกเลยว่าเนื้อเรื่องซูเมรุก็สนุกเฮ้ยผมบอกเลยนะว่ามันสนุกเลยมันสนุกเลยมันแทบไม่มีอะไรที่แบบว่าเหนื่อยต่อการแบบเหนื่อยต่อการเรียกว่าไงดีแบบโอ้มีแต่น้ำไม่มีเนื้ออะไรอย่างงี้ซูเมรุที่ถือว่าเนื้อน้ำน้อยมากผมโอเคนะผมโอเคส่วนฟอนเทนคิดว่ายังไงผมรู้สึกว่าฟอนเทนนี่สืบสวนให้ความสนุกให้เนื้อเรื่องมันไหลไปกับการสืบสวนทำให้มันสนุกทำให้มันไม่มีจุดน่าเบื่อเลยอันนี้ถือว่าดีอันนี้ถือว่าทำดีมากๆนะครับผมโอเคปั่นทีสิให้สนุกนั่นแหละโอเคขอจบไปเท่านี้ครับขอบคุณครับเซลผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับนะแล้วก็โอ้ยเดี๋ยวไปละเจอกันจบเพียงเท่านี้แหละไปปิดด้วยเพลงอะไรดีวะชิบหายกูแล้วกูไม่ได้เตรียมเพลงแป๊บนึงนะเพลงเดิมก็ได้วะไปเลยเจอกันだんだん恥ずかしくなるだんだん近くなるだんだん嬉しくなるだんだん太くなるだんだんたくましくなるだんだん細くなるだんだん可愛くなる